እኔ ልጅ እንዳልካቸው እንደነገርህ መልአክ እንደነገርህ እንዳልካቸው ከኢትዮጵያ መጥተናል። ከሁሉ በፊት ክርስቶስ ተንሥአ እሙታን በአማን ተንሥአ እሙታን በአቢይ ኃይሉ ስልጣን አሰረሮ ሰይጣን አጋዘነው አዳም ሰላም ይዘስ ኮነ ፍስሐ ሰላም። ይሄ የትንሣኤ መዝሙርና ሰላምታ የምንለዋወጥበት ቅዱስ ያሬድ ያስተማረን መንፈስ ቅዱስ የነገረን ነው እና ክርስቶስ ጌታችን አምላካችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ሞትን አሸንፎ ሙስና መቃብርን አጥፍቶ ነፍሳትን ያዳነበትና ብርሃንን ያናወጀበት ነው እንግዲህ የሚናገረው እና እንደጠየቀኝ ከሁሉ በፊት በጣም አመሰግናለሁ ስለጠየቀኝ። ወደ ታላቋ ብሪታንያ ወደ ለንደን የመጣ ነው። ሁለት ሆነን ነው እኔና ብፁዕ አባታችን አቡነ ቀውስጦስ ሆነን ነው የመጣ ነው። ከመጣን 8 ቀን አልፎናል። የመጣንበት ዋና ምክንያት የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ፓትርያርክ 6ኛው ፓትርያርክ ብፁዕ አባታችን ቅዱስ አባታችን አቡነ ማትያስ ልከውን ነው። የተላከንበት ምክንያት በዚህ በለንደን ደብረ ጽዮን አንዳንድ መለያየቶች ተከስተው ስለተሰማ ያን በተመለከተ ለመመካከርና ከወንድሞቻችን ከአባቶቻችን ጋራ ለመነጋገር መለያየቱን በውይይት ለመፍታት ምክንያቱም ይሄ ነው የሚያስፈልገው፣ ውይይት ነው የሚያስፈልገው። ባለማቋረጥ መወያየት ያስፈልጋል። ሌላ ቀርቶ በዚህ በአሜሪካን ሀገር እንኳን ተጀምሮ የነበረው 3-4 ጊዜ ስብሰባ የተደረገበት የሲኖዶስና የሲኖዶስ አባላት ጉባኤ ሁሉም የሲኖዶስ አባላት ብዬ ነው የምለው። ሲኖዶስ አንድ ነው። ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን የሲኖዶስ አባላት ከኢትዮጵያ የሚሄዱ እዚያ የሚሄዱ ሁሉም የአንድ ሲኖዶስ አባላት ናቸው። ውይይት አድርገው ነበር። ለጊዜው እንቅፋት ቢገጥመውም ውይይቱ እንደሚቀጥል ተስፋ ነው የምናደርገው። አንዴ 2 3 4 ቢከሽፍም ይቀጥላል። መጽሐፉ ሰብአይ ወድቅ ጻድቅ ሰብአይ ወድቅ ወሰብአይ ተነሳ ጻድቅ 7 ጊዜ ሊወድቅ ይችላል፣ 7 ጊዜ ሊነሳ ይችላል ይላልና ብዙ ጊዜ ሙከራ ይባላልና ሙከራው ይቀጥላል ብዬ ነው መገመተው። አባቶቻችን እና እኛ ተለያይተን መቅረት የለብንም። ይሄን እንግዲህ የሲኖዶሱ አባላት ድምጽ ነው፣ የሁሉም ድምጽ ነው። እንደኔ የሲኖዶስ አባላት ነን ሁላችንም። እዚያም ያለነ በዚህም ያለነ ሲኖዶስ ማንድ ነው፣ መሰረቱም ኢትዮጵያ ነው። አሁን ወደ ደብረ ጽዮን ስንመለስ ደብረ ጽዮን በመናና በካህናት መካከል ችግር ተፈጥሮ እንደከረመ እንደሰነበተ ያው ሁላችንም የምናውቀው ነገር ነው። ስለዚህ ያ ችግር ተወያይተን ለመፍታት እንድንችል ያው በህማማቱ ጸልየናል። በትንሳኤውም ያው በየአብያተ ክርስቲያናቱ አገልግለናል። ደብረ ጽዮን አልተገለገለም። ይሄም ለኛ መቼስ ትልቅ ጉዳት ነው፣ ቁስል ነው። ሆኖም ቁስሉ የሁላችን ነው፣ ለሁላችን ይሰማናል። ለኛም ከኢትዮጵያ ለመጣን ብፁዓን አባቶች እዚህም ላሉት ምእመናን ወንዶችም ሴቶችም ከባድ የሆነ ቅጣት ነው። ግን እግዚአብሔር ይቅርታውን እንዲሰጠን ውይይታችን እንቀጥላለን። ከመጣን ጀምሮ በጣም ጥሩ ሁኔታ ነው። አንደኛ በጸሎት ከስቅለቱ በዓለ ስቅለቱ ጀምረን በጸሎት በየቦታው ሆነን ጸልየናል። ከመመናኑ እጅግ በርከት ያሉ መመናኑ በየቦታው በደብረ ጽዮን በጽርሐ ጽዮንም በቅድስት ሥላሴ ታላቁ ቤተክርስቲያንም በሌሎችም እንዳውም በደብረ ጽዮንም ቢሆን በዙሪያው በጽርሐ ጽዮንም በዙሪያው በቅዱስ ገብርኤል ቤተክርስቲያንም በሌሎችም አገልግሎት ተካሂዷል። ደስ ብሎናል። መመናኖቻችን በብዛት ግልብ ጥለው በዓለ ቅዱስ ስቅለቱን በማክበራቸው ተደስተናል። በየቦታው ቢሆን በደብረ ጽዮን ያልተከፈተበት ምክንያት ያው በግጭቱ ምክንያት ነው። ግን አገልግሎቱ መመናኑ
ግቢውን ሄደው በማየትና በግቢው አካባቢ ሆነው በተከፋፈለ ሁኔታ ቢሆንም ቅሉ አገልግሎቱን አላቋረጡም። ቅዳሴ ያልተቀደሰበት ምክንያት ያው በቂ በበቀል ቅዳሴ መቀደሱ ዋጋ የለውም። ቢሆንም ጸሎትም ቢሆን የግድ ነው እንጂ አስፈላጊ ነው። ከሁሉ በፊት ይቅርታ ነው። አሁን ወደ ይቅርታው ተመልሰን ተዋይተን ተነጋግረን የሚበጀውን ነገር አንስተን ወስነን ሰላም መፈጠር እንዳለበት ብለን ነው እንግዲህ የምንመካከረው። በዚህ ሪያ ነው ከካህናቱ በርግጥ ተገናኝተን ጠቃሚ የሆነ ውይይት አድርገናል። ከካህናቱ ጋር የካህናቱ ዝንባሌ ያው ወደ ጥንቱ ተዋህዷችን እምነታችን ወደ ጥንቱ አንድነታችን ማለት አቲ ቤተክርስቲያን አንዲት ናት። እንደምታውቁ ሲኖዶስም አንድ ነው። ስለዚህ ወደዛው ነው ሲኖዶስ በሲኖዶስ ስራ ያልሆነ ቤተክርስቲያን ቢኖርም ሊኖር አይገባ ወደፊት በውይይት ሁሉም በሲኖዶስ ስር መሆን እንዳለበት ነው። ሲኖዶስም አንድ ነው መሆን ያለበት። ቅድም እንደተናገርኩት አዲስ አበባም ያሉ ብፁዓን አባቶች በአሜሪካንም ያሉ አባቶች የአንዲት ቅድስት ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን አባቶች አገልጋዮች ሐዋርያት ናቸው። ሲኖዶሱም የሁሉም አባቶች ሴንተርና ማዕከል ነው። ስለዚህ ሲኖዶስ አንድ መሆን አለበት። አንድ ነው ያለ አሁንም ቢሆን አባቶቻችን በየቦታው አሉ። እነሱም ወደ ቤታቸው እንዲመለሱ እንጸልያለን፣ እንዋያለን፣ እንሰግናለን፣ እንለምናቸዋለን። እዚህም ደብረ ጽዮን ያለው መለያየት መጥፋት አለበት። ደብረ ጽዮን የመጀመሪያው ቤተክርስቲያን ስለሆነች በደብረ ጽዮን መለያየት የተፈጠረው መለያየት ጊዜያዊ ነው፣ ሊጠፋ ሊከስም ይገባዋል። ምእመናኑም እያዘኑ ናቸው፣ እኛም እያዘንን እንገኛለን። ስለዚህ ይህንኑ ለማስወገድና አንድነታችንን ለመመለስ አንድነታችንን ለማንጸባረቅ ነው እና ጅምሩ በጣም ጥሩ ነው፣ ደስ የሚል ነው። እግዚአብሔር ይስጥልኝ። ቅድስት የተባለችው ልጃችን መንበረ ማርያም እሷን ወደ እግዚአብሔር ለመሸኘት አንድ ሆነን በጸሎት ላይ ተገናኝተናል። ካህናቱም ሁሉም አንድ ሆነው ደብረ ጽዮን ኃይለ ጽዮን ገብረ ጽዮን ሳይባል ሁሉም ምእመናን አንድ ላይ ሆነው ካህናቱ አንድ ላይ ሆነው ስንጸልይና ያረፈድነው ስንፈተና ያደርነው አረፈድነውም። የምእመናኑ መምጣት የካህናቱ መምጣት ለኛ ትልቅ ደስታ ነው። አቡነ ማርቆስ የተባሉ የዛሬ 50 ዓመት በፊት 60 ዓመት በፊት የኤርትራ ሊቀ ጳጳስ የነበሩ ማለት ኤርትራ ወደ ማዕከሉ አስተዳደር ከመመለሷ በፊት የነበሩ ሊቀ ጳጳስ ናቸው። ትውልዳቸው እዚያው ኤርትራ ነው። ግን ሀገር ፍቅርን የመሰረቱ አባቶች ከመሰረቱ አባቶች አንዱ ነበሩ። ሐማሴን ምድረ ኤርትራና ሌላው ኢትዮጵያ የሚባለው አንድ ያደረጉ በፍቅር ሀገር ፍቅር ማህበር በማቋቋም ነው። እሳቸው ከኤርትራውያን ልጆቻቸው ሲነጋገሩ አንተ የኤርትራ ሕዝብ ሆይ ታመሃል ንገርህ አሉ። አቡነ ማርቆስ ናቸው የጥንቱ። ታመሃል ንገርህ፣ በሽታ መለያየት ነው፣ መድኃኒት ግን አንድነት ነው። ድህነትህ አንድነትህ ነው። ከእናት ሀገርህ ከኢትዮጵያ ጋር ስትቀላቀል ትፈራለህ፣ ሞገስ ታገኛለህ፣ ወደ አንድነትና እያሉ ያስተምረው ነበረ። አሁንም እኒህ ታላቅ አባት ኢትዮጵያዊ አባት አቡነ ማርቆስ ዘሀገረ አስመራ የነበሩ አባት ናቸው። እኔም እንደሳቸው አንተም እንደኔ ሌሎቹም እንደሌሎቹ መድኃኒታችን ለኢትዮጵያውያን አንድነት ነው ኃይላችን። እኛ አንድ ህዝብ ነን። በምስራቅም በምዕራብም በሰሜንም ብንወለድ የአንዲት ኢትዮጵያ ልጆች ነን። አሁን ደግሞ በመላ ኢትዮጵያም ተበትነናል። ምንም ብንበተን መሰረታችን ኢትዮጵያ ናት። ስለዚህ አንድነታችንን ማጠንከር ይገባናል። በለንደን የምንገኘውም ያው አንጋፋ ኢትዮጵያውያን የሚገኙባት በጣም ታላላቅ ሴቶችም ወንዶችም ጀግኖችም አርበኞችም ያሉባት ስለሆነች አንድነታችን ከተሆነም ሊፈርስ አይገባም። አንድነት ከፈረሰ ሁላችንም ፈርሰን ተበታተን እንቀራለን። ስለዚህ አቡነ ማርቆስ እንዳሉት ለኛ ለኢትዮጵያውያን በዚህ ዘመን ለምንገኘው ኢትዮጵያውያን በቁጥራችን በርክተን በየዓለም ሁሉ እንገኛለን። ግን መሰረታችን መነሻችን አዲስ አበባ ከተማችን ሀገራችን ኢትዮጵያ ናት። ኢትዮጵያውያን በየዓለሙ ቢበተኑ መሰረታችን ሀገራችን ቅድስት ናት። በዓለም የታወቀች በታሪክ የታወቀች የነ ሉዊስ የሰው ልጅ መገኛ የሆነች ሀገር ናት። የትች ሀገር ልጆች ልንለያይ አይገባንም። መለያየት ሲመጣ ማጥፋት ነው የሚያስፈልግም። በፍቅር መለያየቱን ማጥፋት ያስፈልገናል። ስለዚህ በጣም አስፈላጊ ስለሆነ ዛሬ በሰላም አንድ ሆነን ልጃችን እንደሸኘን ሁሉ አሁንም
የመቤታችንን በዓል የሚመጣውም ዳግም ትንሣኤ በዓል ሁላችንም አንድ ሆነን የሚያለያየን ነገር ሊኖር ይችላል። በአንድ ቤተሰብ በባልና ሚስት መካከልም አንዳንድ ነገሮች ሊኖሩ ይችላሉ። ተዋይተው ነው የሚያስወግዱት። ብልህ ባልና ሚስት ከሆኑ ተዋይተው ያስወግዱታል። ሞኞች ከሆኑ ይለያያሉ። እኛ ሞኞች አይደለንም። ሁሉም ብልሆች አባቶች እናቶች ያሉበት ስለሆነ ችግራችንን በውይይት መፍታት ይገባናል። እግዚአብሔርም ደስ ይለዋል፣ ሀገራችንም ደስ ይላታል። እኛም እንኮራለን፣ እንፈራለን። ሞገስ በሞገስ ላይ ሞገስ እንጨምራለን። ከተፈታተነ ግን እንበታተናለን፣ እንጠፋለን። ስለዚህ መድኃኒታችን አንድነት ነው፣ እርቅ ነው፣ ሰላም ነው፣ መጓየት ነው። እግዚአብሔር ይጠብቅልኝ። አባታችን አቡነ ቀውስጦስ ደግሞ የሚባሉ ታላቅ አባት አሉ። እሳቸውን ብትጠይቃቸው ተመሳሳይ የሆነ ሀሳብ እንደሚሰጡ ተስፋ አደርጋለሁ። ሁለታችን ነን እንግዲህ በፓትርያርኩ ተልከን ወደዚህ ወደ ለንደን የመጣ ነው። እሳቸውም እዚህ ገደማ ነው ያሉትና ስለጠየቀኝ እንዳልካቸው ከልብ አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ይጠብቅህ፣ እግዚአብሔር ባርክህ፣ ከፍ ከፍ ያድርግህ። አሜን። እንኳን ወደ ታላቋ ብሪታንያ መዲና ለንደን በሰላም እንደው የመጡበትን ዋናውን አንኳር ጉዳዩ አጠር አድርገው ይነግሩን እና የመጡበት ጉዳይ እየተሳካ ነው ነው እንግዲህ ለእግዚአብሔር ክብር ምስጋና ይግባው። በአየር ላይ ተጉዘን እዚህ በሰላም ደርሰን ወገኖቻችንን በሰላም አግኝተናቸዋል። የመጣንበት አይነተኛ ምክንያት ከብፁዕ አቡነ ገብርኤል ጋራ በቅዱስ ሲኖዶስ ታዘን ነው። በፓትርያርኩ ትእዛዝ ደርሶን ነው የመጣነው። የመጣንበት አይነተኛው ምክንያት ለሁሉም ግልጽ ይመስለኛል። ደብረ ጽዮን ቤተ ክርስቲያን ተዘጋ፣ ምዕመናን እያዘኑ ናቸው፣ ሁለት ተከፍለዋል፣ ምክንያቱን አናውቅም የሚል ነው። እንግዲህ እዚያ የቀረበው ምክንያቱን ለማወቅ የተለያዩትን አንድ ለማድረግ ለማስታረቅ እግዚአብሔር ቢረዳን የተዘጋውን ለማስከፈት የአንድ እምነት ተከታዮች፣ የአንድ ሀገር ልጆች፣ የአንድ ቤተክርስቲያን አገልጋዮች ለምን እንደተለያዩ እንግዲህ በአባትነት ግድ ኃላፊነትን ተረክበናልና ምክንያቱን ጠይቀን ለማቀራረብ ለማስታረቅ ነው አመጣጣችን። እንደሚገባኝ ምዕመናን ገና አልተገናኛችሁም፣ ግን ከካህናቱ ጋር እንደተገናኛችሁ ነው። ከካህናቱ ጋር የተለያዩትን ካህናቶች የማስታረቁ ጉዳይ እየተሳካ ነው? ካህናቱ እንግዲህ ቀደም ሲል ጀምሮ ችግር አለ። ያው የኢትዮጵያ ቤተክርስቲያን ሆና ሳለች ከኢትዮጵያ ቤተክርስቲያን ለመለየት አንዳንድ ሰዎች ይጥራሉ። ሲኖዶስ የሌላት ቤተክርስቲያን አትባልም። በፓትርያርክ የሚመራ ተጠሪነቱ ለመንፈስ ቅዱስ የሆነ ቅዱስ ሲኖዶስ አለ ለቤተ ክርስቲያናችን ከእግዚአብሔር በታች። እንግዲህ እቺ ቤተ ክርስቲያን ቀደም ብሎ ነው የተመሰረተችው። በፓትርያርኩ ጽላቱ ተባርኮ አሁን ወደ 40 ዓመት በላይ አገልግሎት እንደሰጠች ነው የሚናገረው። ያሉት የአንድ ሀገር ሰዎች ናቸው፣ እምነቱ ተከታዮች ናቸው። ሃይማኖት አለኝ የሚል ሁሉ ቤተክርስቲያንን አይዘጋም። ሃይማኖት አለኝ የሚል ሁሉ በቤተክርስቲያን ጸብን ትርክ አይፈጥርም። ቤተክርስቲያን የሚዘጋበትን ምክንያት አያደርግም። ለምን? ምንድነው ምክንያቱ? የፖለቲካ ጉዳይ አለበት? ፖለቲካና ሃይማኖትስ ምን ግንኙነት አለው? ይሄንን ጉዳይ ቀረብ ብለን ሁኔታውን አይተን እናቀራርባቸዋለን፣ እናስታርቃቸዋለን ብለን ነው ጉጉታችን። ካህናቱ እንግዲህ እግዚአብሔር ቀርቧቸዋል፣ መጥተው ቃል ገብተዋል። እኛ ቤተክርስቲያናችን ያለ ሲኖዶስ
ብቸኛ ሌላ መልክ እንድታወጣ አንፈልግም። የምትመራው በሲኖዶስ ነው። ፓትርያርክም አለን። በዚያ ነው ወደፊት ከዛሬ ጀምሮ የሚል ቃል ገብተዋል። እነዚህም ደግሞ አሁን በውጪ ያሉ የሚባሉትን ቀጠሮ ይዘናል ነገር ምናልባት እንደነሱ ጠይቀናቸው ያው እምነቱ በሚያዘው በቀኖና ቤተክርስቲያን መሰረት እንጓዛለን ካሉ አስታርቀናቸው ወደ ሀገራችን እንመለሳለን። እኛ ዛሬ ደከምንበት በዚህ ትልቅ በዓል ሀገረ ስብከታችን ስን የመጣንበት አይነተኛው ጉዳይ ይሄ ነው። ሲሰበር ይሰንጠር ምንም እንኳ በትንሣኤ ምድር በትንሣኤ በዓል ሀገረ ስብከት ትቶ ሕማማትን ትቶ ወደ ሌላ መሄድ ባይገባም ይሄ ደግሞ ተዘጋ ሲባል ምዕመናን ተበተኑ ሲባል የግድ ልናስብበት የሚገባ ሊያሳዝነን የሚገባ ነውና ይሄን ጉዳይ እልባት ለማስገኘት ከምዕመናኑ ጋራ የሃይማኖቱ ተከታዮች ተባብረውን በጸሎትም በሽምግልናውም አንድ ላይ ተባብረውን አንድነትን ፈጥረን እንሄዳለን እንመለሳለን ብለን የመጣ ነው። በዚህች በቤተክርስቲያን ሁከት ላይ የተረበሹ ብዙ ምዕመናን አሉ። ክርስትናን የተቀበሉ ብዙ ህጻናት አሉ። የዛች ሲሆን ቤተክርስቲያን ምዕመናን ተከታዮች ለእነሱ መቼስ ይሄንን ነገር በሰላም እንፈታዋለን የሚል የተስፋ ቡራኬ የተስፋ ቃል ካለ እንደው ቢያሰሙልኝ በዚህ ዘገባለሁ። አይ እውነተኛ የኦርቶዶክስ እምነት ተከታዮች ከሆኑ ሁሉም ያ ከቃላችን ከቤተ ክርስቲያኒቱ መመሪያ ውጪ ሌላ ነገር ይፈጥራሉ ብለን አናምንም። ደግሞ ቤተ ክርስቲያኑ ቀኖና በሚፈቅደው ሂዱ ስንላቸው የሃይማኖቱ ተከታዮች ነን እያሉ ሌላ ነገር ካመጡ የኛ እንዳልሆኑ ነው የምናውቀው። በዚህ ነገር ሁሉ ሊያስብበት ይገባል። እንዴ ለምን ቤተክርስቲያኒቱ ኢትዮጵያዊት ብሔራዊት ናት። እኛ ምንለው ብሔራዊት ሐዋርያዊት ጥንታዊት ነው ምንለው እቺን ቤተክርስቲያን። አዎ በኢትዮጵያ መሰረቷ ነው ሲኖዶሱ ያለው ኢትዮጵያ ነው። ከዚያ ሆኖ ይመራታል። ቤተክርስቲያኒቱ ብሔራዊት ናት። አይመጡ መከራ ቢመጣ ባለችበት ሆና ልጆቿ ደረሱበት ሁሉ እየደረሰች ታጽናናለች ጽንፈ ምድር ድረስ። ዓለም አቀፋዊት ናት ቤተክርስቲያኒቱ። የትም ቢሰደዱ እነሱ አሉበት ሁሉ እየሄደች አገልግሎት ትሰጣለች። ግን በኢትዮጵያ የለችም የሚሉ አንዳንድ በድፍረት የሚናገሩ ካሉ ተሳስተዋል። ኢትዮጵያ ቤተክርስቲያን ዛሬ አይደለም ፈተና እየገጠማት ያለው ከጥንት ጀምሮ እንደተፈተነች ነው የምትኖረው። በዮዲት ጉዲት ጊዜ ተፈትናለች። 40 ዘመን እሳት ነዶባታል፣ ቦታዋን አለቀቀችው። በግራኝ መሐመድ ጊዜ 15 ዓመት እሳት ነዶባታል፣ ቦታዋን አለቀቀችው። በየጊዜው ሁከተኞች እየተነሱ ግራ ያጋቧታል፣ ግን ቦታዋን አለቀቀችው። እንዴ ከ35,000 በላይ አብያተ ክርስቲያናት፣ ከ4,000 በላይ ገዳማት፣ ከ450,000 በላይ ካህናት፣ ከ46 ሚሊዮን በላይ ምዕመናን ያሏት ቤተክርስቲያን ኢትዮጵያ የለችም፣ በኢትዮጵያ የለችም ተሰዳለች ብሎ መናገር እንዲያው በእውነት ለዓለም መዘበቻ መሆን ነው። ተገቢ አይደለም። ይሄ እንደዚህ የሚል ካለ ራሱን ማታለሉ እንጂ ቤተክርስቲያኒቱ እሱ የለችም ቢላት የማትኖር አይደለችም፣ አለች። ስለዚህ አሁን ሁሉም ተባብሮ እንዲህ ያለውን ነገር ማስወገድ አለበት። የእርስ በርስ ነው ወንድማማች ህዝብ ነው የተጣላ።
ያንን የሚጣላበትን ያስተዳደር ጉዳይ ካለ ሁላችንም አይተነው መመሪያ ሰጥተንበት የሚቀበሉ ከሆነ የሃይማኖት መሪዎቻቸውን አባቶቻቸውን የሚከተሉ ከሆነ ይከተላሉ። አይ የኢትዮጵያ ቤተክርስቲያን አንፈልጋትም ሌላ ስም ሰጥተን እንመራታለን ቢሉ አይችሉም በጭራሽ አይችሉም። በዚህ መንገድ የሚመጡ ካሉ አይችሉም። የኢትዮጵያ ቤተክርስቲያን ናት። ይሄንን ገንጥሎ ሌላ ስም ሰጥቶ አስተዳድራለሁ እመራለሁ ማለት ካለ ይሄ እምነቱ ተከታይ አይደለም ማለት ነው። የእምነቱ ተከታይ ደግሞ ቤተክርስቲያኒቱን ሊረከብ አይችልም። የእምነቱ ተከታይ ካልሆነ ማለት ነው። የእምነቱ ተከታይ ካልሆነ ቤተክርስቲያኒቱን እመራለሁ፣ በቤተክርስቲያኑ እጠቀማለሁ፣ በቤተክርስቲያኒቱ እገለገላለሁ ማለት ዘበት ነው። በምንም አይነት ሕግ አለ በየትኛውም ዓለም እና በተለይ እቺ ታላቋ ብሪታንያ ሕግ ያለባት ሀገር ናት። እና ይሄንን በጣም እግዚአብሔር ዳንና ምእመናንም ተባብረው እኛ ይሄንን አንፈልግም እንዲህም የሚለን ትውልድ እንዲፈጠር ያደርግብንም እግዚአብሔር ያው እንደ አባቶቹ የኦርቶዶክስ ተዋህዶ እምነትን ተከትሎ ቤተክርስቲያኒቱ የምትፈልገውን ቀኖና እየፈጸመ እንዲገለገልባት እንመኛለን። ምእመናንም በጸሎት እንዲረዱን እንማጸናለን። ለሰጡኝ ጊዜ ብፁዓን አባታችን በጣም አመሰግናለሁ። Grandson. It just changes the atmosphere. He meets the criteria of doing that distinguished work, and not just for Ethiopia, but he was worldwide. Unveiling of a blue plaque at the former residence of Ethiopia's last emperor, Haile Selassie I. It's only right that I introduce myself. So my name is Dr. Jack Bueller, and I'm the CEO of a company called Nubian Jack. And what we do is we install commemorative plaques all around the world.
and I say all around. What I'd like to say is I am very proud of my grandfather for doing many things. And the foremost is getting rid of slavery in Ethiopia, bringing the first constitution to Ethiopia, and also bringing Africa together by organizing the OAU. It's a great day for the legacy of Emperor Haile Selassie. Thank you for all those who contributed to this amazing. It's quite a coincidence, but my grandfather actually was a mariner, and he was the commander of one of the ships which sailed in the convoy from Alexandria that took the emperor from Alexandria to, the ambassador told me it was Jerusalem. So it's 90 years today. Rastafari becomes the power of the Trinity. Elect of God, King of Kings, Lord of Lords, conquering Lion of the tribe of Judah. Jah Rastafari, Emperor Haile Selassie I. Living ever give it. Ladies and gentlemen, welcome to around the world, all of you around the world, welcome to a fantastic and historical commemoration which we're about to punctuate today by unveiling a plaque to His Majesty, Imperial Majesty, who stayed at this address approximately 84 years ago. This day is very, very special because it marks the 90th anniversary of his commemoration and coronation with Empress Menen. What I'm going to do, I'm not going to do a lot of talking now. We have some very distinguished guests here that would like to speak to you. I'm going to start with calling the very first person of the borough, as it is the process and protocol. I'd like to introduce you to, ladies and gentlemen, Councillor Sally Kennedy, the Mayor of Merton. Sally. Good afternoon, and thank you very much for inviting me. I really find it an honour and a privilege, and I'm quite excited once I got here and saw this, and to be sitting next to Haile Selassie's grandson. It just changes the atmosphere, it changes the whole thing, and for me that is a great honour. Thank you. And to sit next to the ambassador as well, I think I feel very humbled in such amazing company. So thank you very much for inviting me. I was a student in the 70s, and that's when I first heard about Haile Selassie and Rastafarians, and obviously only know a very little bit about the culture. But just by talking to the ambassador, who was telling me about the Arabic coffee, and I am a terrible coffee snob, my daughter tells me, and I love good coffee, and I do drink it. And he was telling me the trail that this coffee took to become more used throughout the world. So I've learnt something immediately. But it is an honour. I didn't know Haile Selassie stayed here, so I did a bit of reading about it. And it is amazing, and I think it's wonderful you're commemorating it. So thank you for inviting me here, and I do consider it an honour to have met you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Do you want me to sit down? So the next person we're going to call is not a High Commissioner, because Ethiopia, as you know, wasn't formally colonized. He is, in fact, an ambassador. Ladies and gentlemen, can we please welcome Mr. Males Desta, High Commissioner, Ambassador even, of Ethiopia. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you for inviting me today to this event. And I would like to thank the Mayor of Wimbledon for joining us as well, and the grandson of the Emperor, and also the organizer, Ethiopian World Federation Corporation, and also other organizers. It's a pleasure to be here on this ceremony, and I wish to make a small speech. Honorable Mayor of Wimbledon, dignitaries, my fellow compatriots,
as head of mission of Africa's first embassy in the United Kingdom, it is my distinct honor and good fortune to join you at the unveiling of a blue plaque at the former residence of Ethiopia's last emperor, Haile Selassie I. Ethiopians note with thanks and appreciation the warmth of friendship and the degree of hospitality accorded to Emperor Haile Selassie during his exile in the UK. The emperor himself acknowledged this fact when, after the liberation of Ethiopia, he gifted his spacious exiled Georgian home, Fairfield House in Bath, to Bath and North East Somerset Council, to serve as home for the elderly. It is a source of even greater satisfaction to witness that the unveiling of the blue plaque comes at a time when UK-Ethiopia relations are growing in metes and bounds. A big congratulations to the Ethiopian World Federation and all those concerned for making this happen. Thank you so much. Thank you. So what I'd like to do is also thank all you Zoom people all around the world who've taken part in this wonderful historic tribute. I think it's only right that I introduce myself. So my name is Dr. Jack Bueller, and I'm the CEO of a company called Nubian Jack. And what we do is we install commemorative plaques all around the world. And I say all around the world because we have a plaque in Wales, and we're just about to have one in America. So it is a distinct pleasure that we will be also looking to memorialize His Majesty in Ethiopia as well. We'll discuss that later. What I'd like to do is welcome to the stage the people who gave us permission to install this historic plaque on their building. It wasn't because they knew it would be worth £1 million more after today. Nothing to do with that at all. They just felt the sentiment of the occasion. So, ladies and gentlemen, can we welcome Paul and Sophie? Thank you very much for coming here. It's a real pleasure to welcome such distinguished guests into our front drive. It's not every day we have such a gathering. So welcome here. We're very excited to have this plaque. It's quite a coincidence, but my grandfather actually was a mariner, and he was the commander of one of the ships which sailed in the convoy from Alexandria that took the emperor from Alexandria to, the ambassador told me it was Jerusalem, I think was the next stop. So 84 years ago, my grandfather was part of the journey of His Majesty to the UK. So we're delighted to welcome you back here today, and we look forward to having the plaque unveiled. So thank you all for coming. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. So we also have to thank the very first Vice President of the Ethiopian World Federation for conducting a wonderful Zoom ceremony up until this point. We are now going to welcome to the stage the President of the Ethiopian World Federation, who's going to tell us, by the way, they're our partners on this project, and they're going to tell us how they came about and how His Majesty ordained them to carry on the work that he started. So can we please welcome to the stage, ladies and gentlemen, Ras Tinish. Ja. First of all, I'd like to greet you in the name of His Imperial Majesty, Emperor Haile Selassie I. Ja! Ever living, ever faithful, ever sure. And we would like to also thank all our extinguished guests for being here. And, you know, we have the ambassador of the Ethiopian embassy representing here. And we're so very pleased that he was able to make it. We have the mayor, and the mayor is, you know, come out dressed regal in her outfits. So, so we are very happy that you're here. We have His Majesty's grandson, the Honorable Prince Michael Makanan, and we also have his cousin as well,
Mas Muligeta. Yeah. So we're very pleased to have our extinguished guests, and I would also like to say thank you for the family that allowed everything to go on with good gesture and with a good heart. So we thank you. We'd also like to thank Nubian Jack for the hard work that he's put in to making sure that this plaque was being able to get put up. So we give enough thanks for that as well. Yeah, and we give thanks for everyone that connected up on the Zoom, and we give thanks for everyone else who's participated, all the EWF, the Ethiopian World Federation Incorporated members from Local 3 that was able to partake and to contribute into also helping to make this program be successful. First of all, I would like to say that the Ethiopian World Federation Incorporated, our organization, was started in Bath. Before Bath, it was known as the Aid for Ethiopia. When we realized that the black people in the West realized that Mussolini had invaded Ethiopia, the black people of the West, they came together and they decided that they wanted to help Ethiopia. By that, we started the Aid for Ethiopia, and that was started in New York. After a while, there was a division amongst the people. Some people wanted to stay democratic. Some people wanted to get to go a bit communist because of the behaviors of what was happening towards black people in America at that time. But when the black people in the West heard that Ethiopia was being attacked by Mussolini, we came and we rallied together. So after the split of the Aid for Africa, they wanted to make sure that all the funding and everything that was being sent for Ethiopia and collected for Ethiopia would reach Ethiopia. So a delegation came to met with His Imperial Majesty while he was in Bath. And from there, the Constitution of the Ethiopian World Federation Incorporated was established. Since then, we have continually worked and continually tried to be connected as one with the government of Ethiopia. Because as we know as the Ethiopian World Federation Incorporated, that we are sovereign to Ethiopia, no one else. Because His Majesty told us that our flag will be of the our colors will be of the national colors of Ethiopia, green, yellow, and red. So that's the flag that we fly. Yeah? So that is where our organization itself was able to come and to be established. So since 1937 up until now, the Ethiopian World Federation is still going. And I'm very proud to say that in London, Local 3 of the Ethiopian World Federation Incorporated, from the time that our local has been established, we've always had elections every year, and we've always had an executive body to fill the post. So the work continues. So, and there are many ones of us elder than me. I'm just fortunate to be here standing up as the president at this moment in time. So also I give thanks for that as well, and for all our members. I would like to say something about the unveiling of this blue plaque. A lot of ones is not aware, so we're going to make them aware right here, right now, that the blue plaque, yeah, is not only for people who have passed for 20 years, has passed already for 20 years, yeah? And you know that I and as Rasta, we don't envision about death. We deal with life forever, forever and ever, yeah? So even if one pass on this level, yeah, life still continues. There's the next journey that we still have to take. But the blue plaque also establishes one who is living and has passed 100 years within their lifetime. Yeah? It also represents one who has done such a distinguished work
and that is recognized amongst his peers in the job and the obligations that he had. And we're saying that as members of the Ethiopian World Federation Incorporated, we are in agreement that His Majesty meets the criteria of doing that distinguished work, and not just for Ethiopia, but he was worldwide. Yeah? It was worldwide. We tried to send out enough information to ones who had concerns, but it seemed like they still kept their concerns. But as we said, when we do something as the Ethiopian World Federation Incorporated, we do it wholeheartedly. Yeah? We do it wholeheartedly. So we know that what we're doing today is a representation of His Imperial Majesty's life. I would just like to say a small quote from His Imperial Majesty. Our task is now to prove ourselves capable of employing our talents and resources in the cause of Africa and the African people. The way will be perilous. Sacrifices will be demanded of us. Our labors may go unobserved and our triumph unnoticed except to ourselves. And in the ultimate sense, this is wholly as it should be, for we are men, and this is man's lot. Let us work together, arm in arm as brothers, that our progeny may live in peace and well-being, that prosperity will honor our names and our achievements. This will suffice. This will be our victory. His Imperial Majesty Haile Selassie I. Rastafari. With that, I will leave you all. We give enough thanks. As I said, we give enough thanks to everyone and to the dignitaries, to Nubian Jack and his hard work, and the ones that was working with him to make this successful. And as I also said, to the members of the Ethiopian World Federation Incorporated, and to all our dignitaries that came and represented. Respect Mr. Mulugeta. So we give thanks, and we would like to say that we send our love, and this is done with the best gesture to recognize His Imperial Majesty and his good works. Rastafari. How's everybody feeling? Ja! All right. I'm just making sure, because I understand that you can't hear out there properly, but it sounds very loud and clear to me. We've got a speech from His Majesty's great-grandson, which, in fact, I'm going to let my trusted colleague, First Lady of the African and Caribbean War Memorial, Princess Kasheni, read. So, that's Michael. This is from His Royal Highness Prince Joel Makonnen. So, from His Imperial Highness Prince Joel Makonnen to Nubian Jack Academy, to the Ethiopian World Federation and all friends of Ethiopia and His Imperial Majesty. Thank you all for gathering to celebrate this historic day, November 2nd, when my great-grandfather, Emperor Haile Selassie, was crowned alongside his wife, Empress Menen. His Majesty was always a staunch advocate for Pan-Africanism and unity of black peoples worldwide, and spoke out at length against the dangers of fascism, racism, and other forms of oppression against humanity. His Imperial Majesty's words still resonate today in 2020. So it is a wonderful tribute to honor him on this 90th anniversary of his coronation with a commemorative plaque. A reminder of our champions of yesterday, but also a reminder for new leaders to pick up the mantle where they left off to continue fighting for the cause.
thank you for your invitation. And he's grateful that he couldn't be here today. And he sends his sincere greetings and support to all. And thank you again for organizing this commemorative event. Before we call our final speaker, who of course is the Prince, and he will be called with his cousin and also the President of the World Federation, I just want us to think for a moment. So it's 90 years today, Rastafari becomes the power of the Trinity. Elect of God, King of Kings, Lord of Lords, conquering Lion of the tribe of Judah. Jah! Rastafari! Emperor Haile Selassie I. Living, ever give it. I'm not going to say ever sure. I'm not going to say any more because we've had a fantastic array of different textures. But when you have the lineage personified as his grandson, it gives me no greater pleasure than to call His Highness Prince Michael McKinnon, grandson of His Imperial Majesty. Thank you. Thank you very much. I'd like to call on, say, welcome to the Mayor of Wimbledon, the Ambassador for coming, representing Ethiopia, and welcoming my cousin and all of us to come and commemorate of the opening of the plaque. What I'd like to say is I am very proud of my grandfather for doing many things. And the foremost is getting rid of slavery in Ethiopia, bringing the first constitution to Ethiopia, and also bringing Africa together by organizing the OAU. And this is my third placard. I've done it in Bath, Western Mayer, and now Wimbledon. So to the organizers, especially Mr. Tinish, His Excellency Mr. Tinish, I'd like to thank you for organizing this and also inviting me to come and reveal the thing. And I'd like to thank the owners of the house for allowing us to come and all of us invited here. Round of applause. So I'm not much of a orator, so I'll just say thank you. Thank you all of you. Thank you very much. Rastafari! First ever living God. Kisheni, would you like to escort the Prince, Mr. Malgatti, and the President to unveil the plaque? While we are doing that, a few somber words. We reach out to the Aroma people. We have love. We only have love for you, my brothers. This plaque will not be moved. We understand the pain that you are feeling, but this is the time to come together. Let us review our history. His Majesty is a mystical gift from the gods to us. We do not yet understand his story. Those in America, I ask you to read this man's life because it is the missing key
to our redemption. Okay. Marcus Garvey, we love you. Ja! Rastafari. Okay. Kisheni. We're gonna play the national anthem of Ethiopia, and then we're gonna do a countdown, 5, 4, 3, 2, 1. All of us around the world, we're gonna unveil this plaque on Parkside. And I have to say again, thank you, Sophie and Paul. Thank you very much. Okay, national anthem, please. Lovely, lovely. Sounds better than God Save the Queen, doesn't it? Yes, right. But however, I would like the Mayor, First Lady of the Borough, to also be part of this. Yeah. Come on, Sally. Yeah. Come through. Just come over here. Come over here. No, you won't. And everybody around the world, we are going to count down from 5 to 1. And then we're going to reveal this plaque. You guys are making it a little bit too... Not this one. Not that one. No, I'm just closing it. Okay, all right. So, after 5, everybody. 5, 4, 3, 2, 1. His Imperial Majesty, Haile Selassie I, Emperor of Ethiopia, stayed at this house while in exile, 1936. Joe! Rastafari! Joe! Rastafari! Joe! Rastafari! Haile Selassie I. Congratulations. Yes, Mulugeta. I want to thank a few people. I want to thank the Ethiopian World Federation. I want to thank Empress Makeda. Can say thanks to Empress Makeda. Yes, thank you, First Vice President, and to everyone that's connected with us today. And thank you for all your support. Thank Nubian Jack and his family, yes, and his crew and his team. And you know, sometimes people don't understand the amount of hard work that ones is out here doing to represent the black nation. We thank you. Thank you. And we have to say a special thank you to the man who put the plaque up. A very humble brother, very close friend of mine. Come here, brother. Ladies and gentlemen, I'm not even going to say his name. The plaque erector. Thank you. Go on. Thank you. Thank you. Thank you, Nubian Jack. Yeah, give thanks and praise to the Most High. Rastafari, bless you, Lord. I'm delighted to be here, accompanying my mission head, His Excellency Ambassador Tefari Desta. It's a great day for the legacy of Emperor Haile Selassie. Thank you for all those who contributed to this amazing, the first in London. It comes at a time when Ethiopian-United Kingdom relations have been going stronger and stronger. Don't ever forget that Ethiopia was the first to establish diplomatic missions in United Kingdom, and this is another testimony to the growing friendly relations and
a special place in the hearts and minds of our Jamaicans and Caribbean people throughout the world. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah, thank you. Thank you so much for inviting me today to this event. And that's really, I'm impressed that your organization has prepared this event to commemorate his 90th day of coronation. And his legacies are still fresh, and he has worked a lot and left a deep history toward the liberation of Africa, decolonization of Africa, and started to, work on Pan-Africanism with African Americans that were at the time. And we really appreciate what the African Americans did for Ethiopia during the Italian invasion. And we are here. The history continues with different generations. And we are really impressed to see this plaque to be posted here today, where he used to live. So this is a great event, and thank you so much. Thank you. Thank you. I wish the World Federation to grow, continues to grow, and make a very much impact on black people, both here in America, Africa, here in Britain. Right. That's what I like to. All right. Okay. I like black people to be free and have a voice in the world, and say, be able to say, speak for their freedom. Aye. Thank you. Blessed love. Masagana love. Shall break every chain. Almighty conquering lion shall break every chain. Mighty conquering lion shall break every chain. የቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ አያቴ ዘውድ በዓል ነበረ። በዘውድ በዓሉ መሰረት የእንግሊዝ ሕዝብ መቼስ ታላቅ ሕዝብ ነው። የሙጥኝም ብለህ ብትመጣ ይረዳሃል። አትጋፈጠው እንጂ በልቡ ከያዝኩ በጣም የሚወድህ ነው። አያቴ ቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ ከነቤተሰባቸው እዚህ ዊምብልደን የተቀመጡበት ቤት፣ በእርግጥ ዋናው ቤት ፈርሶ አዲስ ነው ያለው፣ ግን ብሉ ፕላካርድ የሚባል ማስታወሻ፣ ብሉ ፕላካርድ ለሁሉ ሰው አይሰጥም፣ ለተወሰነ ተጠንቶ የሚሰጥ ነው። እድሜ ለራስ ተፋሪያኖች እነሱ ታግለው ያስገኙት ነው እና ስራዬ ብለው ባለቤቶቹም ጥሩ ሰዎች ነበሩ። የቤቱ ባለቤት አሁን የሚገዙት እነሱም በጣም ነው አመሰገንኳቸው። ዋናው ሰውዬ ምን አለኝ፣
ጃንሆይን አሌክዛንድሪያ አባቴ አሌክዛንድሪያ በመርከብ ይዟቸው የብሪቲሽ መርከብ ይዞ ኢየሩሳሌም ይዟቸው ሄደ። የቤቱ ባለቤት ማለት ነው። የቤቱ ባለቤት አባቱ አሁን እና ይሄም ራሱ አንድ ትልቅ ገጠመኝ ነው። በዚህ ላይም ደግሞ የኢትዮጵያን እኛን ኢትዮጵያ ወክሎ የኢትዮጵያ መንግስትንም ወክሎ አምባሳደር ተፈሪ መገኘታቸው ደስ ይለኛል እና እሳቸውም በበዓሉ በመገኘታቸው ለሁላችንም ደስ አሰኘን። በዚሁ ላይ ወይም ካምሳሌ እሳቸውም ተው በጣም ደስ ነው ያላቸው። ቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ ብዙ የሚያውቁት አልነበረም። የዛን ዕለት በደንብ አወቁ። አምባሳደሩም ስለ ቡና አራቢክ ቡና ከኢትዮጵያ እንደተገኘ የመጀመሪያው እዛ እንደነበር ያንን እንትን አሏቸው። እንደውም ኢትዮጵያ እንዲመጡ እንትን ነበረ እና በአጠቃላይ ራስ ተፈሪዎችን አመሰግናቸዋለሁ ለሚያደርጉት ነገር ሁሉ አሁን እና በእውነት ቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴን ምንም ቢሆን እንዳይረሱ የሚያደርጉት እነሱ ናቸው እና ፍርሃ እግዚአብሔር ያለው ንጉሠ ነገሥት ስለነበሩ ከግርማዊት እቴጌ ጋር ሆኖ እዚህ ሰደው ከነ ቤተሰቦቻቸው ተሰደው በጾም በጸሎት ነው መልሰው ለሀገራቸው የበቁት። ይሄ ራሱ ያስደሳል። ይህንን በማሰብ እና ይሄ ነው። ሌላው እንግዲህ 90 ያልኩ እንግዲህ የአፄ ኃይለ ሥላሴ ሐውልት ጊዮርጊስ ያለው ጣሊያን አፍርሶት ነበር ሲመጣ እንደገና አፄ ኃይለ ሥላሴ የገነቡት ነው። ግን ዛሬ የአፄ ኃይለ ሥላሴ የንግስ ቀን ነው መሰለኝ የነገሱበት ቀን የዘውድ በዓል ይባላል። የዘውድ በዓል ነው። ዛሬ የነገሱበት በዓል ነው። እዛው ጊዮርጊስ አጠገብ ነው የነገሱት እና ያንን ሐውልት እኮ የከፈቱት እሳቸው ከመንግስታቸው ሳምንት ነው እንደዚህ በፊት ነው ምኒልክን እንትን ያሉት ያሰሩት። አሁን እዚህ ላይ ትልቅ ነገር የምንማረው ነገር አለ በእኔ አስተሳሰብ። ብዙ ጊዜ ከአንድ መንግስት አንድ መሪ የሌላኛውን መንግስት እንትን ሲል የዛኛውን ማጥፋት ይፈልጋል፣ የራሱን መተካት ይፈልጋል። ቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ ደስ ያሰኘኝ የአፄ ምኒልክን ታሪክ ከማጥፋት የበለጠ እሱ ሐውልት ማስታወሻ ትልቅ ንጉሥ እንደነበሩ ማስታወሻ መመስረታቸው ይለኛል። እንግዲህ እንደተባባለው የነገስታትም ይሁኑ የታወቁ ሰው ጸሐፍትም ይሁኑ እንደነ ሾን ኮነሪ ሶሊማርና የታወቁ የፊልም አክተር የጄቦንድ አክተር አሁን ትላንትና ፏል። እነዚህ የታወቁ ሰዎችን መዘከሪያ ከግላዊ ህይወታቸው ጋር የተያያዘ ነገር የሚከበርበት እዚህ ሀገር ሐውልት በመስራት ብቻ አይደለም። የነበሩበትንም ቦታ እዚህ ነበሩ እዚህ ነበር ተብሎ ይዘከራል። ቤታቸውን አሁን ዛሬ አንቬል እንዳደረጉት ብሉ ፕላክ ይደረጋል እና ይሄን ከተማን ያስውባል። እዛ አካባቢውን ያለውን ሰው አካባቢውን ታሪኩን እንዲያውቅ ይገፋፋል ነው ነገሩና ከዚህ እኛ ምንም እንማር ይመስሎታል? ከዚህ አይነት እንግሊዞች ባህል በጣም ጥሩ ጥያቄ ጠየቀኝ። በመሰረቱ አሁን ለምሳሌ የአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ
ማሉ ደርግ ነው እንደዛ ለቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ ለዛ ዘመን ያለው እውቀት የለሽ ጥላቻ ከእውቀት ማነስ የተነሳ ጥላቻ በመኖሩ እኔ አሁን የምጠይቀው የትምህርት ሚኒስቴሯን ወይም ሚኒስቴር የቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ የግል ቤተክርስታቸው ለዩኒቨርሲቲ ነው የሰጡት። ስለዚህ ቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ የሚለውን ትምህርት ቤት ከመሆኑም ሲመሰረት ዩኒቨርሲቲው የዛ ሲመሰረት የቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ ዩኒቨርሲቲ ተብሎ ነው። አሁንም ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ ይህንን እንዲፈጽሙ በትህትና ጠይቃቸዋለሁ። በእውነቱ ነው ምንነቴ እሳቸው ያደረጉት ነገር የለም። ዩኒቨርሲቲውንም ደግሞ ለታላቅ ጥናት እንዲሆን በማሰብ በዚሁ ምክንያት በእውነት ኢትዮጵያኖች የነበሯቸው ሚኒስትሮችም ለዚህ ያገሩት ይህንኑ ነው። ኢትዮጵያ ታላቅ እንትን እንድትሆን ለምሳሌ ቆቅ በአቶ ማህተመ ሥላሴ ዘመን በሚሰራበት ጊዜ ሚኒስቴርም ራስ ገሻ ስዩም መሰሉኝ እና አቶ ሰይፉ ማህተመ ሥላሴ እንትን ሲሉ ጃንሆይም እንደሳለ ነው ያሏቸው። ይህንን በእኛ ልጆች እንዲሰራ ማለታችን ነው። ስለዚህ አሁንም ቢሆን የኢትዮጵያ መንግስት የራሱን በራሱ መራት አለበት። በራሱ ሰው ምን እንደሰሩ ብዙ ነገሮች ተቋቋሙት። ኢትዮጵያን ኤርላይንስ መጀመሪያ አሁን እንደዛ ተደርጎ ዛሬ የት ነው ያለው? ኢትዮጵያ አየር መንገድ፣ ቴሌ የት ነው ያለው? ኢንተርኔት ሁሉ ሳይቀር እዛ በመጀመሩ ነው። ፖስታ ቤት አሁን እንደዛ የመሳሰሉ ኖችን ማቋቋም ቀላል ነገር አይደለም እና ለአንድ ሀገር በዛን ዘመን የነበሩትንም ኢንጂነሮች ትልልቅ ሰዎች ነበሩ። ለእነሱም እንትን ማለት ይገባል። አሁን ለምሳሌ ቸርችል ጎዳ የሚባለው አለ። ያ ለምንድን ቸርችል እኛ ስለረዳ ማስታወሻ የዳረመቶች ጀነራል ውጤት ስኩል ነበር። በዛ ምክንያት ኮሎኔል ሳንፎርድ ትምህርት ቤት የእንግሊሽ እና ያንን የሚያሳየው ማስታወሻ ሀገር ሰርቶ
ቀትር አካባቢ ወክ አርጌ ነበርና የሆነ አንድ ቦታ ሄድበት ነበር ቡቼ እና ያ ላብላብ አርጎኝ ነው ያስገባኝና አሁን የፊታችን እንደውም እሁድ ቅዳሜ እስከ 40 ይገባል ነው የሚባለው 40 ለኢለ ልንል ነው ለኢለ ቢስሚላህ ትላለ የታላቁ ብሪታንያ መከራየት ያለብን ዛፉ ስር ነው በቃ ዛፎቹ ያምራሉ እንደምታዩ አይ ዛፉ ስር ኪራይ እንዳከለከሉን እንኳን ጥለን እዚሁ ላይ ማደር ነው እንጂ ማን 40 አዩ ኪዲን ሚ በጣም እንትን ነው ተፈታታኝ ጊዜ እየመጣብን ነው ዋው ይሄ ሰውዬ በዚህ ጋር መሄድ አይገባውም ነበር በብስክሌት ቢሆን አረ ክልክል ነው በዚህ ጋር ኦኬ ትኬት በሰጠው ጥሩ ነበር እሺ ሀገረ ኢትዮጵያ እንዴት ሰነበተችን እየተከታተልን እንገናኛለን ያሉ ወዳጆችም ነበሩና አንዳንድ ኮሜንት ሰጥተዋል ስለዚህ ስለ ጻፍከው አርቲክል አዎ ምን ታይቶ ነው የጻፍከው ሰውየውን ክንፍ ሰተህ አዎ አብሎ ምን ያልከው አብ ሰይጣን ነው ያው ምንድነው ምን መሰለህ እንትን አንድ ጊዜ አብ ሉሲፈራይ ነው ያልኩት እንግዲህ ሉሲፈር ከሚለው ቃል ወስጄ ነው አደቀ ቅጽል ስሙ የሳጥናኤል ስም ማለት ነው አይደል የሳጥናኤል ስም ነው ሉሲፈር ሰይጣን ብዙ ስም አለው እንግዲህ እና ያው እንዲታወቅልኝ የምፈልገው እኔ ያን ያለ ቴዎሎጂ ሰው አይደለሁኝም በመትችለኝ አቅም ነው ያነበኩኝ በመረዳው መጠን ነው የምጽፈውና ከኔ የተሻሉ የቴዎሎጂ ሰዎች ይሄንን ጽሁፍ ጽፈውና አነጻጽረው ቢያስቀምጡ ደስ ይለኝ ነበር ልክ ነው ግን ምንድነው ጋኖች በሌሉበት ቦታ ምንቸቶች ይሆናሉና በዛ ላይ ተሰይመናልና ምናልባት እኮ ዳንኤል ክብረትም እንደምታየው አዎ ያዘው በተከነት ውስጥ አለፍ ያለው ነው የሚለው አይደል ነው ድቁና ሊኖረው ይችላል ዲያቆን ነው መሰለኝ ሌላ ከዛ የዘለቀ የክህነት ሙያ ያለው አይመስለኝም ያው ድቁናም ነው አባቶች ተላላኪ ማለት ነው እና ንጹህ ሆኖ እንደገና ዘለቅ ያለ ትምህርት ከተማረ ደግሞ ወደ ቀሲስ ይሆናል አዎ እያለ ሊቃውንት ሁሉ ሊሆን ይችላል በትምህርቱ ነው እንግዲህ ግን እሱ ዘመናዊውንም ቴዎሎጂውንም ብሎ እንቺ ግብረ ገብ ያለችባትን ነገር ነው ገባ አርጩሜ ይዞ ነው ጋይድ ለማድረግ የሚሞክረው ግን አንዳንዴ ደግሞ ትንሽ ፈረ የሰደደም የካድሬ መልክ ያለው ነገር እየሰራ ነው እና እነሱም በዛ መንገድ ላይ ናቸው ለማለት ነው ለማሳየት ነው ብዙ ባይ ዘ ዌይ ብዙ የቤተ ክህነትን ሰዎች ተጠቅመውባቸዋል እንደ ካድሬ አክቲቪስት ደርግም በደርግ ስርዓት በብዛት ከዛ ደግሞ እንትኖችን ያድግም እንደዛ ያረጋ ይመስለኛል ራሱ
ሱሴ እኮ ዲያቆን እኮ ነበር አልከኝ ድቁና ተቀብሏል አልከኝ አዎ ድቁና በአቡነ ቆስጦስ ወለጋ ላይ እንደተቀበለ አረጋግጫለሁ አሁን ሌላ ሊሆን ይችላል እምነቱ ግን ወደሱ ማመጣለሁ ሰዎች በጣም እየደጋገሙት ነው እኔ ይችን ነገር በኔ ሰዓትና በኔ ጊዜ እፈራለሁ ይያለ የተናገራት ነገር አለ አድምጠህ እንደሆነ አዎ ስለ የተሰበከው ሰበካ ወይንም የተደረገው ቅስቀሳ የተሰራው ስራ በጣም ከፍተኛ ነው ይሄን ነገር ካልተቆጣጠር ነው ሊደርስ የሚችለው የደም መፋሰስ እጅግ ያስፈራኛል ይፈራለሁ ነው ያለውና ምንድነው ጥሩ ነጥብ አንስታል እነዚህ ሰዎች ወደ ስልጣን ከመምጣታቸው በፊት ሲንደረደሩ እንግዲህ ምን አለ መሰለ ካልመት እንግዲህ አሁን ከነሱ ጀርባ የኦሮሞ ልሂቃን ምትላቸው በአሜሪካም በአውሮፓም በጀርመንም በተለይ በጀርመን ምናምን የነበሩ ብዙ አሉ እነዚህ ሰዎች somehow የአውሮፓን ሂስትሪ ያነበቡ የአውሮፓን ፊሎሶፊ ያነበቡ አንዳንድ ጊዜ የአውሮፓን ፊሎሶፊ አንዳንድ ፊሎሶፈሮች የሚናገሩት ነገር ለውጥ ለማምጣት ማናቸውም ነገር ኦል ሚንስ መጠቀም ያስፈልጋል የሚሉ ያዩም ደግሞ ስለ እንደ ጀርመን ዩኒፋይድ እንደነ ቢዝማርክ የነበሩበት እነ ስታሊን እነ ናዚ እነ ሂትለር እነ ማኦ ዜዱንግ እነዚህ ነው መሳሰሉ ኢቭን ናፖሊዮንን ጨምረ ከዛም በፊትም የተመለከታቸው ገጆች ዓለምን ሼፕ ያደርጉበት መገን ያነበቡ ሰዎች ናቸው እነዚህ ሰዎች ያንን ጽንሰ ሐሳብ ወደ ኢትዮጵያ ወስደው በዛ ለመተግበር የቆረጡ ናቸው ብዬ ነው መገመተው ነኝ እንደዛ ስትል ተዝላለ ስለ ናፖሊዮን አልክና መለስ ነው ገጭ ያለብኝ ቦናፓርቲዝም የሚባል ነገር አምጥቶ ሲከፈፍል ሲመጣ ቦናፓርቲዝም I think ናፖሊዮን የሚገዛው ነገር ሁሉ ለዘመዱ ለማቹ ለምናምን ነበር የሚሰጠውና የስልጣን ክፍፍሉ ነውና ምንድነው እነዚህ በአውሮፓ የነበሩ የኦሮሞ ልሂቃን እነሱ በምን ሐሳባቸው የሳሏትን ኦሮሚያ ተግባራዊ ለማድረግ አስፈላጊው መስዋዕትነት ሁሉ መክፈል አለብን የደም ግብር መክፈል አለብን ብለው ያሰቡበትና የቀሰቀሱበት ነውና ሰው ሁሉ ማወቅ ያለበት ከዚህ ደም መፋሰስ አብዛኛው ብዙ የኦሮሞ ሊቃኖች እጅ እንዳለበት ነው ቀላል አብይ ሲምቦል ነው እንጂ ከበስተጀርባ ብዙዎቹ እንትኖች አሉበትና ለማመገርሰ ፕሪዴተም የሚባል ነገር አለ ማለት ብዙ ጊዜ የታቀደ የታለመ ሂደት ነበር ድርጅት ላይ እኮ ነው ህይወት ድርጅት ሲሆን ያው ያስተምረዋል ቤሲክስ ከዛም በላይ ካንተ በላይ ያሉትም ደግሞ ፕላን ያስተምረዋል ፔሪድ ይሰጡሃል መቼ ኤክስኪዩት እንደሚሆን ኮንቲንጀንሲ ፕላን ይሰጡሃል ይሄ ቢመጣ ይሄን እናረጋለን የሚባል ነገር ይኖራል እና ምናልባት እዛ ፓርቲ ፖለቲክሳቸው ላይ ሲነጋገሩ ሱሴ ሊያፈነግጥ የቻለበት ምክንያት የሞራል እንትን ያረጋው አንደኛው እንግዲህ እንዲህ አይነት ነገር ቢመጣ ኮንቲንጀንሲው እንደዚህ ነው ከተባለ ለምሳሌ ህዝብን ለማነሳሳት ይሄን እናረጋለን የሚባለው ይሄ እስከ ጭፍጨፋው ድረስ ከሆነ ከብዶት ይሄን ነገር ቶሎ እንትን ማድረግ አለብን የሚል ነገር ያለ ነው የሚመስለኛል ምክንያቱም ትክክል ነህ በዚህ ላይ ምንም አትሳሳት ምክንያቱም ለምሳሌ እነዚህ ሰዎች ከአውሮፓ ከአሜሪካ የሄዱ የኦሮሞ ሊቃን ፊድ ያደረጓቸው ዶክመንቶች አሉ በእጃችን ላይ ገቡ ይችላሉ ድርጊታቸው ግን ይነግርሃል እና ለምሳሌ ይሄ ከዚህ ቀደም በለንደን ኮንፈረንስ ላይ የነበረና መጨረሻ ላይ ኢትዮጵያ ካልፈረሰች ኤግዛክትሊ እሱን እኮ መተንተን እኮ ነው ምን ማለት ነው መፍረስ ስትል እንዴት ነው የምታፈርሰው ለምሳሌ ያው ሉዓላዊነትን ዲፋንስ ስታደርግ እኮ አንደኛው ሰማዩን ሁሉ ዲፋይን ማድረግ አለብህ ሉዓላዊ ሀገር ከተባለ ሌላው ኤሌመንቱ ምንድነው ፖፑሌሽኑ ህዝቡ ነው ስለዚህ ስታፈርስ የሰማዩን ባትችልም የምድሩን ታጭደዋለህ
እና you're right ይሄ ነው እና መውጣት አለባቸው ከዚህ እንትን እዛ ውስጥ ያሉ የፖለቲካ ሰዎች አሁን የበለጠ ወጥተው መናገር ያለባቸው ነገር ካለ ከደሙ ንጹህ ነኝ ማለት ምናልባት ይሄ ሰውዬ የመጀመሪያው ከሆነ ትልቁ ሰው ነው ይባል ይችላል ለማ መገርሳ ይሄ አንገሽ ግሾት ይሄንን አንገሽ ግሾ ይሄን ካልኩሌሽን አውቆ ብሏል እኮ በትክክል እንደምታየው እኮ የመጣው ጥፋት የተሰበከው ስብከት ያስፈራኛል ሲል እነዚህ ሰዎች I don't know በትክክል ሰምቼውና ሰምቼው እንደሆነ አላቅም እንጂ ምንድነው ሲባል ይሰማ ለምሳሌ በዚህ ጉዳይ ሲያጠኑ ለማ መገርሳና አብይ ምናምን መሬት ሁሉ ያደሩ አንድ ቤት እየተደበቁ ምናምን ሲሉ ነበር ማቴሪያል ፊድ እየተደረጉ ነው ማለት ነው ለውጥ እንዴት እንደሚመጣ ምን መደረግ እንዳለበት you see ይሄ ዲስከሽን ነው ፖለቲካል ዲስከሽን ይሄ እኮ ነው እና አሁን ለምሳሌ አብይ እንትዚህ ለህንዶና አንድ ቦታ ላይ ይሄ እኮ በለውጥ ሰዓት የሚያጋጥም ነው አለ ሞትን so it's already known contingency የታወቀ ነገር ነው ስለዚህ እነዚህ ሰዎች ለምሳሌ ከዚህ ቀደም ሁሉ ጊዜ እንደምሳሌ አርጌ የምወስደው የአውስትሮ-ሃንጋሪያን መፍረስ ከዛ የሃንጋሪያን መፍረስ ስትመለከት ስለ በቀላል ሁኔታ አይደለም ቼክና ምንድነው ቼክና ቼኮችና ነበሩ ደግሞ አውስትሮ-ሃንጋሪያን ፈረሰውዳ የቼክና አንድ ሌላ ሀገር ነበር ዩጎዝላቪያ ቼክና ዩጎዝላቪያ ነበሩ ዩጎዝላቪያ ቼኮስሎቫኪያ ሩማኒያ አንድ ላይ የነበሩ ሀገሮች እነዚህ አንድ ላይ የነበሩ ሀገሮች ናቸው ከዛ ከንትን ጋር ከሃንጋሪ ነው ገነጣጥለው ያወጧቸው እነዚህ በልቷቸው በቃ እንትን እንደ ጉድ ማለት ነው ይሲ ከዛም ጣሊያንም የወሰደችው መሬት አለ ከዛ ከተማ ሌላው ኢንትረስቲንግ የሚሆነው ምን እንደሆነ ታውቃለህ ላቲን አሜሪካን እንዴት ኮሎናይዝድ ሆነች ብለን ብናጠና ብዙ መልስ እናገኛለን የምንሄድበትን እንዴት አሁን ያለንበትን ላቲን አሜሪካን እንዴት ነው እነዚህ ስፔሻሊ ስፓኒሾች ምናምኖች ያስገበሩት ስትል the only interest they have hierarchy ያለው ሶሳይቲ ነበር የሚፈልጉት that means ንጉስ ምናምን ገባር ያለው that means የራሱ ስትራታ ያለው ይፈልጉ ነበር እና ያንን ስትራታ ተጠቅመው ሰዎቹን የሚያደነዝዟቸው መጀመሪያ ይጋቡና ይዟቸዋል ማለሰልሰዋል ማለት ነው ህዝቡን ይዛል ማለት ነው ከዛ በኋላ እየገደሉ ወደ ታች ይላሉ ማለት ነው እያጠፉ ነው አሁን ላቲን አሜሪካ ውስጥ ያሉትን ኢንዲጂነስ ፖፑሌሽኖች ዲኮሚሽን ያደርጓቸው በዛ ፕሮሰስ ነው that's true literally ከላይ ወደ ታች አጽድተዋቸው አሁን እታች ያለው ኢንዲጂነሱ አይሞቀው አይቀዘቀዘው በሀገሩ ላይ ስደተኛ ነው ያካበተው ከላይ የመጣው ነው አናቱ ላይ ተወጣለ የበላው ተወርዳለ የሚል ነው የፖርቹጊዝ እና የስፓኒሽ ኮሎናይዜሽን ሲስተሙና እዛ ላይ የነበሩትን አንጡራ ሀብቶች አሁንም በጥርሳቸው ነክሰው የያዙት ዩሮፒያንስ ናቸው ስፔሻሊ ስፓኞልና ፖርቹጊዞች ናቸው እነዚህ ደግሞ ዩሮፒያኖቹ ከፕሮቴስታንቲዝም ጋር ከኢንዱስትሪያላይዜሽን ጋር ምናምን አሜሪካንን ሲወሩ ይሄ ብሮደር የሆነ አይዲያሊስት የሆነ መንፈስ ይዘው መጡ ግን እነሱም ያንን አገር ሲቆጣጠሩ ቆርጥመውታል ሙልጭ አርገው ቆርጥመው ነው ያጠፉታውና የኛም እነሱ ራሳቸው የሚጠሉት እንግዲህ የጥቁሮች ፈረንጆች ነው የሚሉን ምናምን ነው ብለዋል ለገሰ ማን ነው በቀለ ገርባ እንደዛ ያያሉ ነው የሚጠሩን ፈረንጆች ነው የሚያርጉን የጥቁር ፈረንጆች ነው የሚያርጉን በላቲን ስለጻፍን ዲፕሎማ እንትን ስላለን ምናምን ይሄ አለ የትምክህት አነጋገር ሊሆን ይችላል ግን ይሄን አይነት ገባ እዛ መንገድ ላይ ቱዌይ ላይ ነው ያሉት ላይ ይዘናል ወደ ታች እያጠፋን እንሄዳለን የሚለው ኤሌመንት አለ ሌላው ደግሞ ጋዳ ምናምን ሲስተማችንን ኢምብሬስ አድርገናል ስለዚህ እንደ አሜሪካ አይዲያሊስት ሆነን የፈጨነው እንሄዳለን ነው ያላለ እንትን እንሆናለን እንጂ በፕሪንሲፕል ኦፍ ዴሞክራሲ በብዛህነት በበላጭነት
ኦፍ ኮርስ ዲሞክራሲ ማለት ትልቁ ችግሩ አሁን እኮ እንሄዳለን የሚሉም አሉ አሁን ለምሳሌ ዲሞክራሲ የሚጥለው ሚስኮንሰፕሽን ያለው ነገር አለ ጀነራሊ በኢትዮጵያ ደረጃ ስትመለከት ኦሮሞዎች ዳኖት ማጆሪቲ አይደሉም እና ትልቅም ህዝብ አይደሉም በኢትዮጵያ ውስጥ የተሳሳተ ቁጥር ነው እንዴት ነው ለበለህ አሁን ለምሳሌ ይሄ እንትኑም ከዛ ጋር ይሄድ ይመስላል አይደል ይሄ እንትኑን እንወስዳለን ይሄ የፈረደበት ቆጠራ እናረጋለን ግን በዚህ ወገቤ ቀሚሴ ምናምን የሚሉት ነገር አንደኛው ምክንያቱ እሱ ይመስላል ምናምን አሁን ይኸውልህ ኢትዮጵያ ምንላት ሀገራችን የ110 ሚሊዮን ህዝብ 115 ሚሊዮን ነው ከ115 ሚሊዮን ውስጥ 40 ሚሊዮን ኦሮሞ ነው በእንበል እንደው እንስጣቸው እሱም አይደለም ከዛ ውስጥ ከዛ 60 ሚሊዮን ከዛ 15 ሚሊዮን 75 ሚሊዮን ህዝብ በኦሮሞ በላይነት ሊገዛ አይችልም you see if ይሄ ህዝብ ዩናይትድ ከሆነ ማለት ነው ስለዚህ ማጆሪቲ አይደሉም ይሄ በጣም ትልቅ ቤዚክ ማቴማቲክስ ማጆሪቲ ማለት ፒውርሊ 50 ሲደመር 1 ነው እነሱ 50 ሲደመር 1 አይደሉም አንደኛ በሁለተኛ ደረጃ ኦሮሞ ራሱ ብለህ የምትጠራው ክፍል እንደው ቶ የጥንቱን አሲሚሌት የተደረገውን ህዝብ ተውና በአሁኑ ሰዓት ወይ እናቱ ወይ አባቱ ወይ አያቱ ወይ ምኑ የሌላ ብሔር ተወላጅ ነው አይ ነኝ እንደማየው እኮ ራሱ ኦሮሞ የሚባለው ከዚህ የነፍጠኛው ስርዓት ላይ ነፍጠኛ ሆነው አገር እናቀናለን ብለው የሄዱት ሰዎች ዘር ይመስላል ምክንያቱም እነሱ ሪላይ የሚያደርጉት እንዳልከው የኩሽቲክ ስራውነን ከዛ የመጣነን ብሎ የማመን ጉዳይ አለ የኩሽ ዘርነን ይላሉ ግን ብዙዎቹ የኩሽ ማንነት ያላቸውን አፍሪካ ውስጥ ያሉትና ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉትን የኩሽ እንትኖች ስታይ በጣም የተለያየ እንትን ያላቸው ዲስክሪፕሽን ያላቸው ሞር ኦፍ them እንደውም ኦሮሞዎቹን ስታዩ አብይን ራሱ እንግዲህ ኦሮሞ ነው የሚለው አይደለ በጣም ሴሜቲክ ነው የሚመስለው እንጂ የሴሜቲክ አንድ ጨዋታ ላጫውት እዚህ ላይ አንድ ጊዜ በጣም ኦሮሞ ነኝ ብሎ እንትን አንዳንድ ወይ ነግሬ ይሆናልና የሚኮራራ ሰው ነበር እና በአጋጣሚ ልጆቹ እናትየዋ ለፈን ብላ ዲኤንኤ ቴስት ታደርጋቸዋለች ኦልሞስት 50% ናቸው ጁ ሆኖ ተገኘ ሴሜቲኮች ናቸው እና ምልህ ነው ይሄ ሳይንቲፊካሊ ያልተረጋገጠ ዝም ብለህ ቋንቋን ብቻ ስለተናገርክ you are belong to one ethnic group ማለት የተሳሳተ አይዲዮሎጂ ነው ራሱ አንደኛ ሁለተኛ በምንም አይነት መስፈርት ኦሮሞ ትልቅ ህዝብ አይደለም በኢትዮጵያ ውስጥ he's the minority ለምሳሌ ዝም ብለህ ፒውርሊ ሰሜኑን ብቻ አማራውና ትግሬውን ደምረህ ብትደምረው ኮሮሞ ማጆሪቲ ሆኖ ሊይዝ ይችላል አንደኛ ሌላው ደግሞ ያው ሌሎች ነገሮች ማንሳት የኮሊሽን ገቨርንመንት ነው ኤግዚስት ቢያደርግ እንደው እንዳልከው ፕሪንሲፕል ኦፍ ዲሞክራሲ ካለ ዲሞክራሲ ደግሞ በብሔር አሁን ይኸውል ዲሞክራሲ የዲሞክራሲ ስርዓት ፕሪንሲፕሉ በብሔር ተደራጅተህ አይደለም የሚለው የብሔር አደረጃጀት አይደለም if you have the ብሔር አደረጃጀት ካለ ዲሞክራት ልትሆን አትችልም በምንም አይነት መንገድ አየ ዲሞክራሲ የግለሰብን ነጻነት የሚጠብቅ ነው ሲጀመር ማለት ነው አሁን ሁለት አይነት ቅድም ወደ አንተ እየመጣሁ ምንድነው ኮሌክቲቭ ቲንኪንግ እና ኢንዲቪጁዋል ቲንኪንግ ነው የሊበራል ዲሞክራሲ ኢንዲቪጁዋል ቲንኪንግ ነው ኢንዲቪጁዋል አንተ is not belong to certain ethnic group አይደለህም አባባለ ራስህን ችለህ የምትፈልገው መንግስት ነው የምትመርጠው ግን ኮሌክቲቪዝም ውስጥ ከገባ ናሽናሊዝም አይነት ነገር ወይንም ኮሙኒዝም ነገር ወይንም ፋሺዝም ነገር ወይንም ናዚ አይነት ነገር ኮሌክቲቭ ቲንኪንግ ከገባ ምርጫ የለህም በዛ ኮሌክቲቭ ቲንኪንግ ብቻ ነው የምትሄደው ስለዚህ ኮሌክቲቭ ደግሞ ቲንኪንግ ሆነ ዲሞክራት ልትሆን አትችልም ኦል ኮሌክቲቭ የሆኑ አይዲዮሎጂዎች እነዚህ ቅድም የጠቀስኩት አራቱ አይዲዮሎጂ ዲሞክራት አይዲዮሎጂ ባይ ኔቸር ማለት ነው እና የቡርጆ አይዲዮሎጂ የምትለው የሊበራል አይዲዮሎጂ ደግሞ በግለሰብ ደረጃ ነውና ምንድነው ሁለት ነገር መፈጸም አለበት አንደኛው ሁሉን ብሔር
ከፋፍለ ትናንሽ 80ዎቹንም ብሄር ከፋፍለ አገር መስጠት አለበት ያ ደግሞ የሚሆን አይደለም ምክንያቱም በሌሎቹ ብሄር ቁጥር ስብኔ ትልቅ ስለሆንኩኝ እኔ መግዛት አለብኝ እኔ ዶሚኔት ማድረግ አለብኝ ብለህ የምትነሳበት አይደለም የዲሞክራሲ ኮንሴፕት የዲሞክራሲ ኮንሴፕት የግለሰቦችን ነጻነት የሚያከብር የፕሮፐርቲ ራይት የሚያከብር ነው ፕሮፐርቲ ራይት ደግሞ ኢቭን ኢንክሉዲንግ ላንድ ፕራይቬት ኦነርሺፕ ባክ የሚያደርግ ነው እየተነሳ ዲሞክራቲክ ራይት የሊበራል ዲሞክራሲ ያለ ፕሮፐርቲ ራይት አይሰራም if you don't have the property right መሬትን መሸጥ መለወጥ በወለድ ማስያዝ ማስንት ማለት ያንተ የግለሰቡ መብት ነው አየ ኢንዲቪጁዋሎቹ የሚሰሩት for the sake of their own property development በሚያደርጉበት ሰዓት በዛ መሰረት ተመስርቶ ነው እንግዲህ እንትን የሚሉት ኮሌክቲቭ ካልክ ግን ዲሞክራሲና ኮሌክቲቭነት አብሮ የሚሄድ አይደለም ለዚህ ነው አንዳንድ ጊዜ ሶሻል ዲሞክራት ምንድነው ደግሞ አብዮታዊ ዲሞክራሲ ምናምን የሚሉ አብዮትና ዲሞክራሲ የሚጣጣሙ አይደሉም አብዮት ስር ነቀል ነው ሪቮሉሽን ነው አንዱን ገርሰሳ አንዱን መጫን ነው ዲሞክራሲ ግን ኢቭን ፕራክቲካል ባይሆንም ማለት ነው ለምሳሌ አሁን እዚህ ሀገር እንደምናየው ወይ ሌበር ፓርቲ ቢኖር some kind of socialist ግራ ቀመስ ቢሆን እሱን ቶለሬት አድርገ ሌሎችን ደግሞ ቀኝ አክራሪ ሆኑት እንደ ኮንሰርቫቲቭ አይነቱን ቶለሬት አድርገ በመካከል እንትን ይያልክ ስልጣን የምትለዋወጥበት ሁኔታ ነው እንጂ ይሄ ራሱ ስህተት ነው ለማለት ነው እንግዲህ በዚህ ጉዳይ ላይ ከተነሳ ስለዚህ እነዚህ ሰዎች የያዙት አይዲዮሎጂ አሁን ደግሞ ሌላ አርቲክል ሰሞኑን ነገ ተነጎዳ ደግሞ ያው አብ ፋሺዝም የሚል ደግሞ አለ እሱን ደግሞ ተጨማሪ ለቃለው የአብይን ስርዓት የመደመር ስርዓት በጣም በሚገርም ሁኔታ የፋሺዝም ኮንሴፕቱ የመጀመሪያው ኮንሴፕቱ የመደመር ኮንሴፕት ነው ጆቫኒ የሚባል አንድ የመጀመሪያው the father of fascism የሚባለው ሰውዬ የመደመር ኮንሴፕት ነው መንግስት ግለሰብ መብት የለውም ነው የሚለው አይ ሲ ሁሉም ሰው ለመንግስት ማደር አለበት ነጻነት የሚባለው ለመንግስት እንጂ ለግለሰብ ለዜጎች የተሰጠ አይደለም ሁሉም ዜጎች ነጻነታቸውን ለመንግስት ፍላጎት እንትን ማለት አለባቸው ይሄ ትሬድ ዩኒየን በለው የንግድ ማህበር በለው ማናቸው ማህበርስ ነው ሁሉ ነገር መፈጸም ያለበት ብሎ የሚያስብ ነው ሁሉም መደመር አለበት ነው መንግስት አልቲሜት ፓወር አለው ብሎ የሚያስብ ነው እና ይሄ ፋሺስት የሚለው ፋሾ የሚለው በጣም የሚገርም ቃል ፋሾ ማለት ጨፈቃ ማለት ነው አይ ሲ ፋሾ ማለት ጨፈቃ ሳይሆን የጨፈቆች የታሰሩ እንደ ቹቦ ማለት ነው ፋሾ ስትል እንደ ፋሻ ስንል ለግራችን ሲታሰር አይነት ነገር ይመስለኝ እና አይታሰር ይተነ እና እነዚህ ጨፈቆች የዛፍ ጨፈቆች ባንድ ጋር ባንድል ሆኖ ሲታሰሩ ፋሾ ይባላል ፋሺዝም የሚለው ቃል ከዛ ነው የመጣው it's very interesting በጣም እና አንድ ጊዜ በጣም ኢንትረስቲንግ የሆነ ነገር ነው የጣሊያኑን አናሎጂ I wasn't aware of it to be frank with you በጣም ይሄ ፋሺዝም የሚብለው ነገር በአንድ በኩል በደንብ ያልተጠና ዝም ብሎ ያው ሁሉም በተፈቀደ የሚተረጉሙ ነገር ነውና ኢቭን አጀማመሩ የሬሲዝም የሆነ ነገር ወይንም ነገር አልነበረውም ከሙሶሎኒ ከመጣ በኋላ ነው ከናዚ ጋር ሲቀላቀል ነው ነገሩ የተበላሸው ግን አንድ በቃ ሱፐር ፓወር መኖር አለበት በቃ ዲክታተር መኖር አለበት ሮማዎች እንደምታውቃቸው ከጁሊየስ ቄሳር ጀምሮ በዲክታተርሺፕ የሚያምኑ ናቸው አብሶሉት ስቴት ፓወር ስትሮንግ ማን የሚያምኑ ናቸው ከዛ ነው ሂስትሪው ከዛ ወደ ኋላ ይሄዳል እዛ ውስጥ መሄድ ስላላስፈለገ ነው እንጂ እና አብይም የሚፈልገው ይሄንን ነው ኤቭሪባዲ ፋሾ መሆን አለበት እንደ ፋሻ ማድረግ አለበት ፋሾ መሆን አለበትና
ኮንሴፕቱ ምንድነው? አንድ ስቲክ ለምሳሌ ጭራሮ እንደዚህ አንዷን ጭራሮ ብታወጣት በቀላሉ ልትሰብራት ትችላለህ፣ ግን ብዙ ባንድል ከሆኑ ግን ልትሰብራቸው አትችልም የሚል ነውና ይሄንን ኮንሴፕት ይገርምሃል ኢቭን አሜሪካኖችም ገዝተውታል። ኢቭን የፍሬንች አንኦፊሻል የሆነው የፍሬንች ሪፐብሊክ አርማ የዚህ ፋሾ አርማ ነው ያለው ባንድል ኦፍ ስቲክ ቱጌዘር እና መጥረቢያ አለው። የመጥረቢያውን ግራ ያጋባች ለምን እንደገባች አላወኩኝም፣ አላገኘኋትም ሚስጥሩ ነው። ይሄን እንትን ስትጽፍ ብዙ እንትን እንዳየ ተስፋ አለኝ መቼስ። የትኛውን? ይሄንን የሃይማኖት ንጽጽር ንጽጽር ስጽፍ እና ሲምቦሊክ የሆኑ ሬፈረንሶች አሉ ሃይማኖት ላይ ማለት ነው። አንደኛው ያው መስቀል፣ ጨረቃ ምናምን እያልክ ከዛ እነዚህ ዊኪስ ጠንቋዮች ደግሞ አሉ በፔንታግራም የሚያምኑ። እንዴት አልተጠቀምክበትም ምስሉ ላይ አንተ? አሁን እንትን ላይ እንዴት አሁን እንትኑ ላይ እነ ዳቪንቺ ምናምን መላእክቶችን ሲስሉ የነበሩትን አይነት ነገር ነው የሰራው እንጂ ሰውየውን ክንፍ ሰጥተው እንጂ ለምሳሌ ትልቁ ሲምቦሊክ ሊሆን የሚችለው ሰንደቅ ዓላማችን ላይ የተቀመጠው የፔንታግራም እሱ ሪፕሬዘንት የሚያደርገው ያው የእንትና ነው ከወያኔዎች ጋር የተያያዘ ነው። ልክ እሱን አልተጠቀምኩበትም። እሱ ራሱን የቻለ ታሪክ ያለው ጉዳይ ነው። በጣም ከባድ ሲምቦሊክ የሆነ ከሚሰራው ስራ ጋር የግድ ደም መገበር አለበት እና ያልተጻፉ ህጎች አሉ አይደል? ይሄን አርጎ የተባሉ ይመስላሉ። ለምሳሌ ካድሬዎቻቸውን አጂቴት አድርገው አዘጋጅተው እንዲህ አይነት ነገር ሲፈጽሙ ህፃናትን ሲያርዱ ምናምን ደግሞ አሁን አንዳንድ ኦሮሞዎች ሲናገሩ በሆነው ነገር ላይ እንዴ ኦነግ ራሱ እዛ አሁን መንደሩ ላይ እዚህ የተጨፈጨፉበት መንደር ላይ የሰፈሩትን ሰዎች እናንተ እኮ ኦሮሞዎች ናችሁ ወሎ ማለት እንግዲህ ወሎ ቱለማ ምናምን የሚባለው ግዛትና የናንተ ዘርነንኛ ስለዚህ ማረስ መኖር እንደማንኛውም የኦሮሞ እንትን ትችላላችሁ ብለው ሰላማዊ ሰልፍ ሁሉ አስወጥተዋቸው ነበር። አሁን እንግዲህ የሽግግሩ መንግስት አካባቢ እነሱም ሽግግር መንግስት በነበሩ ጊዜ ወለፎች ከዛ ነው ዲያ ያኔ ነበር መጨፍጨፍ የሚገባቸው ግን አልተጨፈጨፉም፣ አልተገደሉም። እንደ ፕሪንሲፕሉ ቢሆን ይወለፍ ይሄን ነገር ማድረግ ነበረበት ግን አላረገም። አሁን ወሎን ሄደ መሬቱን ኦሮሞ ነው ትልና ወሎ ከወሎ የመጣውን ሰው ደግሞ አማራ ብለህ ተገለዋለህ። የማይሆን ነገር ነው እና ይሄንን ነው እነዚህም ሃይላይት የሚያደርጉት አንዳንድ ኦሮሞዎች እና ይሄንን ፐርፐስሊ ዲስሎጅ ለማድረግ እና አንድ አናሎጂ ተጠቅሞ ነበር አንድ ዶክተር ዮናስ የሚባል ሰውዬ። ያ አናሎጂ ምንድነው? የዝንብን አይነት ባህሪ ወይም የንብን አይነት ባህሪ ነው። ትንሿ ደብሩን ለመበጥበጥ አትችልም። ያቺ ንብ ብዝ ያለች ብትሄድ ኒውሰንስ ነው የምትሆነው። ገባ እንዴ ለትላለ ነገር ግን ሄዳ ትልቁ በሬ ውስጥ ገብታ ጆሮ ውስጥ ብትጮህበት ያ በሬ ይደነብራል። ሲደነብር ምንድነው የሚያደርገው? ያለውን ነገር በሙሉ ይደረማምሰዋል። what they do አሁን የተኛው ሲምቦሊካሊ እንደ በሬ የሚታየው የአማራ ማህበረሰብ ነው። ትንሿ ንብ ደግሞ የሚያደርጓት እነዚህ ስልጣን ላይ ለመውጣት የሚፈልጉት አይደር ወያኔን ወይም ኦነግ ሸኔን ነው እና ገብተው የሚያደርጉት የሚረብሹት ያንን ቡል አስነስተው ሁሉን እንዲደረምስ ኢትዮጵያ የምትባለውን ማገር ሊደረምስ የሚችለው አማራ በደሉ በዛብኝ ዘራፍ ብሎ ከተነሳ አገሪቷን ያፈርሳታል የሚል አስተያየትም አላቸው አንዳንዶቹ። የአማራ መነሳት አገራ ልክልሃለሁ ሳይንቲፊክ የሆነ ኮንሴፕት አለ። ልክልሃለሁ። ኦኬ ኢንተረስቲንግ ነው እና ላክልኝና ግን
የአማራ መነሳት አገር ያፈርሳል የሚል እንትን የለኝም። ለምን መሰለ ቢያፈርስ 50 አመት ውስጥ በእውነቱ ነው የምልህ እንደ አማራ ለደረሰበት በደል የተበደለ ማህበረሰብ የለም ይመስላችኋል እንጂ ያው በሙሉ አባወራዎቹ ነገስታቱ ቀሳውስቱ ፊውዳሉ ታች ድረስ ተማሪው ድረስ ሲገበርበት የነበረው ሲሰደብ የነበረው በጅምላ ሲጨፈጨፍ የነበረው አማራ ብቻ ነው ማለት ይቻላል። ጦርነቱ ሲደረግ የነበረበት ረሃብ ቸነፈር በበሽታ ሲሰቃይ የነበረው አማራ ነው። ስለዚህ ያ ሁሉ ምክንያት ይዞ ተነስቶ it is time now ዘራፍ የሚልበት ሰዓት መምኖር ነበረበት። ግን እንዳልከው ኢትዮጵያዊነቱን እሴቶቹን ደግሞ ደጉን ከመጥፎ ስትራታው ላይ ያለውን የሚለይ አስተዋይ ማህበረሰብ ነው ብዬ አምናለሁ። እኔ ማየው ይሄንን ነው። በርግጥ ምንድነው ስለ ይሄ ዝም ብሎ ትላንትና የተፈጠረ ህብረተሰብ አይደለም። just like ለኛ ይመስላል። አንድ ታሪክ ልንገር። ብዙ ጊዜ ጣሊያኖችን አይተህ እንደሆነ አሁን ለምሳሌ በጣም ክራፍት ያቃሉ ስራ ያቃሉ ብዙ ጊዜና በጣም ዲቴል የሆነ ስራ ያቃሉና አንድ ጊዜ አንድ ጣሊያኖች ጠየቁኝና ለምንድን ነው ጣሊያኖች እንደዚህ በጣም ክራፍት የሆኑት ስራ የሚችሉት የሚል ጥያቄ አነሳው። ኩሪየስ ስለነበርኩኝ የመለሰችኝ መልስ ትክክል ሆኖ የሷን መልስ ደግሞ ያረጋገጥኩት ከብዙ ዘመን በኋላ ነው። ምንድነው የጣሊያኖቹ እንዲህ አይነት ሃንድ የመሆን ስራ መቻል አዲስ ሳይሆን ከሮማን ጀምሮ የነበረ ነው። አየህ ህንጻ ሲገነቡ ሐውልት ሲሰሩ መርከብ ሲሰሩ የነበረ ነው። ከትውልድ ወደ ትውልድ የተላለፈ ጥበብ ነው ይሄ። አየህ እና ምን ይላል አንድ ፕሮፌሰር ሁሉ ጊዜ መጠቅሰው ነው የኤፒክ ጄኒክ የሚል ሳይንስ የሚከተልና የባዮሎጂስት ሴል ባዮሎጂስት የነበረው ምንድነው ባህሪህን ከአያት ከቅድመ አያት ነው የምትወርሰው ይባላል። ኮድድ ጂንስ ስለሆነ በሴሎች ውስጥ እየተቀመጡ ነውና ዛሬ አማራ ያለው ባህሪ ዝም ብሎ የመጣ ሳይሆን ከሺህ ዘመናት በፊት ከጀነሬሽን አፍተር ጀነሬሽን እንዴት ነው ያንን ነገር ማኒፌስት የሚያደርገው? አንዳንዱ ጥሩ ነገሩ ወይም መጥፎ ነገር የሰው ልጅ ፈርታይል ግራውንድ እንደሚያጠቅም ለምሳሌ አሁን እሱ ሰው ያስቀመጠው ምንድነው ሳይንቲፊካሊ ለምሳሌ ይሄ እንትን አለ የሴሎች አሉ ይላል የዚህ ምንድነው ከእንግዲህ ልጅ ጋር የሚወጡ ሴሎች አሉ እና አሁን ሴሎቹን እዛ ውስጥ ያሉትን ሴሎቹ ምንድነው የሆነ ሴል ስማቸው አልጠፋኝና ትልቅ ኮንትሮቨርሻል ነው አንዳንድ ጊዜ ያንን ሴል ሁሉንም አንድ አይነት ናቸው አለ ምንም አይነት ልዩነት የላቸውም ግን የተለያየ ሌክቸር ላይ እንትን ታስቀምጣቸዋል አለና የተለያየ ቴምፕሬቸር እና ኤንቫይሮንመንት ተፈጥረላቸዋል አለ ተመሳሳይ ሴል ግማሹ ቦን ይሆናል ግማሹ ሄር ይሆናል ግማሹ ስኪን ሴል ይሆናል ግማሹ ብለድ ሴል ይሆናል አለ ይሄ ፋውንዴሽኑ አዎ ያ ማለት አለ በሰውነታችን ውስጥ የተቀመጠው ኢንፎርሜሽን ጊዜውን ሲያገኝ the right time ሲያገኝ ራሱን ሪቪል ያደርጋልና የሰው ልጅ አሁን ያማራው ዛሬ እንደዚህ በጥበብ ወይ በትግስት በትምህርት በሁሉ ነገር በመትልበት ሰዓት ከዚህ ነው ይሄንን ወስደ ደግሞ በተቀላቢጦ ማየት ትችላለህ በሌሎች ሰዎች ዘንድ እንዲህ ባርባሪክ የሆነ ባህሪ ጨካኝነት የሆነ ባህሪ በመታይበት ሰዓት በዚህ ጉዳይ ላይ የሆነ ነገር ጽፈበታለሁና ምንድነው ብልት ሲቆርጥ የነበረ ሰው ለማግባት ወንድ ልጅ ገሎ የሚያገባ ህብረተሰብ ለምሳሌ እኔ እንደዛ አይነት ኮንኩኝ ልጄ ከኔን ምንድነው የሚወርሰው ያንን ባህሪ ነው የሚወርሰው መግደልን የሱ ልጅ እያለ ይሄዳል እንደዚህ ባህሪያቶች ፈርታይል የሆነ ግራውንድ በሚያገኙበት ሰዓት አሁን በኢትዮጵያ በተፈጠሩበት ሰዓት ማኒፌስት ያደርጋሉ ይሄ ፕሮፌሰር ብሩስ ሊፕተን የሚባል አሜሪካዊ የጻፈው ኤፒክ ጄኒክ የሚባል እንትን ላይ ያለ ነው እና ሁለቱንም ማየት ትችላለህ እና ቀደም ወደ አነሳው ጥያቄ ልምጣና ለምን ሌሎችን ሲምቦል አልተጠቀምክም ላልከው ነገር ድንገት ትኩረቴ
የወጣው በዚህኛው ላይ ስለሆነ ነው በዚህኛው በዚህ በመጽሐፈ ሄኖክ ላይ የተተረከው በምዕራፍ 3 እና 4 ላይ በተለይ the fallen angels የተጣሉት እንትኖች መላእክቶች እና ከሰው ጋር ተኝተው የተፈጠሩት ፍጥሯን ጃይንት የሚባሉት እነዚህ ግዙፎችና እንዴት ምድርን ሰቆቃ እንዳረጓት ነውና ሚነግርህ ነገር አለና እንግዲህ ከኢንጂል በላይ የምትቀርበው ነገር የለም ግን የመጣልህ ኢንጂል አፕሮፕሪየት ባልሆነ ባላግባብ ከተጠቀመብህና አግባብ ያልሆነ ግንኙነት ከተፈጠርክ የሚፈጠረው ነገር ዲዛስተር መሆኑን ያሳያል ስለዚህ አንድ አባባል እኮ አለ ታውቃለህ አይደል ምን ያ አባባል ምን መሰለ ከማያውቁት መልአክ የሚያውቁት ሰይጣን ይሻላል አዎ ስለዚህ አብይን እንደ መልአክ አይተውት ሰዎች አዎ ከዚህ በፊት ሰይጣን ሲሉት የነበረውን ወያኔ የሚያመሰግኑበት ጊዜ ይመጣል ምክንያቱም ይሄ መልአክ እየሆነ ነው እኮ አሁን ፕራክቲካሊ እየሆነ ያለው ይሄ ነው ምክንያቱም እንደውም አንድ እንደው ለዚህ በሶሻል ሚዲያ ላይ ሲመላለስ ያየሁት አንድ ቃል ምንድነው ከወያኔ ሰይጣን ይሻላል ከወያኔ ሰይጣን ይሻላል ሰጠን ስትሉ ነበርና አሁን እጃችሁን ያው ሰጣችሁ what you wish አሁን ይሄ ኤፒጀኒክ የሚባለው ፍልስፍና እዛ ላይ ነው ለምሳሌ ኤፒጀኒክ ለምሳሌ ምን ይላል ሁለት ካንሰር ሴሎች ብቻ ናቸው ካንሰሪክ የሆነ ኤሌመንቶች ናቸው የማይድኑት የተቀሩ ካንሰሮችን ሴሎች በሙሉ ባይቶት ሊድኑ ይችላሉ ቢል አርጊውመንት አለው ባይቶት ምክንያቱም እሱ የሚያነሳው ምንድነው ለምሳሌ ብዙ ነገር አሁን ለምሳሌ ስትረስ ሆርሞን ትልቁ በጣም ሰውነትን ሁሉ ጊዜ ስትረስ መታረክ ከሆነ ከሰውነት ውስጥ ያሉት ሴሎች ወደ ካንሰርነት ሊለወጡ ይችላሉ ይላል ስትረስ ሆርሞን ለተወሰነ ጊዜ ጥሩ ነው ለምሳሌ ሆነ አደጋ ቢመጣብን አሁን የሆነ ውሻ እየሮጠ ቢመጣ ዘለን ወደዛ እንሄዳለን ያ ስትረስ ሆርሞን ነው ኪክ የሚያረግህ ግን ከዘለ ከሄድክ በኋላ ግን ስትረጋጋ ስትረስ ሆርሞን fight or flight አዎ እና ሰብዲዩድ ማድረግ አለበት መጥፋት አለበት ግን ኮንቲኒዩስሊ ስትረስ ምታረክ ከሆነ ሰውነት የካንሰር ሴል ዴቨሎፕ ያደርጋል ምክንያቱም ለሱ በጣም የሚገርመኝ ለምሳሌ የሰውነት ትራንስፓረንት ለምሳሌ ይሄ ኩላሊት ከተቀየረልህ የምትወጋው ስትረስ ሆርሞን ነው ፋይት ለማድረግ ሌሎን ኦድ እና ያን ያህል ፓወርፉል ነው ስትረስ ሆርሞን ይላልና ይሄንን ስልህ ምንድነው በዚህ በኤፒክ እንትን ምንድነው አሁን ኤፒክ ጀኒክ በሚባል ሳይንስ ውስጥ የምታያቸው የሰዎች ገጸ ባህሪያቶች አሉና the right environment ሲመጣ አፈትልኮ ይመጣልና አንተ ከማይሆን ጋር ነገር ተቀላቅለህ የሰው ልጅ እንግዲህ ያው ኡታውን አቀለጠው ነው የሚለው መላእክቶችም ከሰማይ ሆኖ ተመለከቱ ይላል ምድር በደም ጨቀየች ነው የሚለው መጽሐፍ ሄኖክ ምድር በደም ጨቀየች አለ የሰው ልጆችም ጮሁ አለ በቃ እነዛ የተፈጠሩት ጃይንቶች በርግጥ አንዳንዶቹ እንደ በምስር ጥላ ስር ሁሉ በምስር ነው በሽምብራ ጥላ ስር የሚጠለሉ ፍጥሯን ሁሉ ተፈጥሯል ይላል ቃሉ እዛ ላይ ግን አንዳንዶቹ such extreme giant መጥገብም ስለማይችሉ ያገኙትን ሁሉ መመገብ ጀመሩና ስለዚህ የሰው ልጅ መልካምን ነገር አገኛለሁ ብሎ ለምሳሌ እና አሁን አዛዚ ብዙዎቹ ነገሮች ለሰው ልጆች ያስተማሩት ተንኮልን ጦር መስራትን ጁለሪ መስራትን የመሳሰሉት ከነሱ ውስጥ ናቸው ያስተማሯቸው ነገር ግን ጥፋታቸው በዛ መጨረሻ ላይ እንግዲህ በመጽሐፉ ሄኖክ መሰረት እና ሚካኤል እና ሩፋኤል ምናምን ተልከው እነዚህን የተባሉትን ሰይጣኖች ያው አስራቸው እንተናሉ እና የሰው ልጅ ወደ ሞት አሁን እሱ መቋጫ አዎ ኢንተረስቲንግ ነው ያው የምጽአት ዘመን የሚባለው አንደኛው የምጽአት ዘመን በውሃ ተጠፋለ ተባለ አዎ ያው ኖህን ያንን መርከብ እንዲሰራ ታዘዘ በውሃ ጠፋቸው እነዚህ የተባሉትን ጃይንቶች በሙሉ ያ አምልጠው ወጥተዋል ቅድም ስጠራው የነበረው አዛዚል ነው አንደኛው በቁራን የሚመሰለው እሱ ነው አምልጦ የተረፉም አሉ ገባ አንዳንዶቹ ደግሞ ከብርሃን የተሰሩ ስለሆኑ የሚጠፉት
በብርሃን ኃይል ነው በእሳት ነው የሚጠፉት አይነት ነገር ነውና ያም መምጣቱ አይቀርምና አሁንም they're walking amongst us የሚባለው ይሄ ነው ገባ ስጋ ቢለብሱም ባህሪያቸው የተሰሩት ከብርሃን ስለተሰሩ ዘላለማዊ ናቸው ነው ነገሩ እና አይሰበሩም አንተን አይሉም የኛም ነፍስ የብርሃን ባህሪ አላት እኛ ከስጋችን ስንላቀቅ ወደ ሰማያዊ አባታችን እንሄዳለን የሚባለው ወደ ዘላለማዊ ህይወታችን እንገባለን የሚባለው ያያች የብርሃን እንትናችን ነች እቺ ፈረንጆቹ 5 ግራም የሚሏት 5 ግራም ነው የሚሏት እንዴት መዘኗት ሰው ሲሞት ኪሎን ሲመዝኑ ያ ልዩነት አለ ኦኬ ዲፈረንስ ታረጉ እና ለምሳሌ 40 ኪሎ ከሆነ ሰውየው ያቺ 5 ግራም አለች ኦኬ እና ምንድነው ምናም ብለው ካልኩሌት ቢያረጉ አላገኙትም ግን ያው የነፍስን ባህሪ ትሆናለች ብለው አሰቡ እና ነፍስ ኢንዲስትራክተብል ነች የሚያሰኛት እሱ ነው እውነትም ላይትን እንዴት ነው የምትለካው ያ ላይት ኢዝ ኢነርጂ ነው ኤነርጂ ደግሞ ደከን ኤነርጂ በቲዎሪው ደረጃ እኔስ በተለያየ መንገድ ትራንስፎርም ያደርጋል እንጂ አይጠፋም ታንክ ዩ ስለዚህ ከላይት ከብርሃን የተሰራ መሆናችንን ይሄንን ኢንጂን እንተም ጭንቅላት ውስጥ እኔም ጭንቅላት ውስጥ ፋንክሽን የሚያንቀሳቅሰው ያው ከብርሃን የተሰራው ካራክተራችን ነው ወንጌልም ላይ እንደዚህ ነው የሚለው አሁን ምሳሌ ቶማስ ብዙ ጊዜ ልክ አሁን እንዳልከው የኤኖክ ወይም የሄኖክ መጽሐፍ እንዲወጣ የተደረገ ነው በዚህ በሜንስትሪም ክርስቲያኑ ማለት ነው ኮልድ በሮማው ስብሰባ ጊዜ ቶማስ በናሲያ ስብሰባ ጊዜ ማለት ነው ወንድሙ ነው የሚባለው የኢየሱስ ክርስቶስ መንታ ወንድም ነው አይነት ነው ቶማስ ማለት መንታ ማለት ነው መንታ ወንድሙ ነው የሚባለው እሱም የጻፈው መጽሐፍ ላይ አለ ጌታ ሲያስተምር የሚለው ከየት መጣችሁ ስትባሉ ከብርሃን መጣን አባታችሁ የት ነው ስትባሉ የብርሃን ነው በሉ ነው የሚለውና በብርሃን አምሳያ ከተሰራችሁ የብርሃን ልጆች ናችሁ እናንተም ስጋ ብትለብሱ ማለት ነው እና ይሄን ስጋ እንድንፋታው እኮ ነው ብዙ ጊዜ ኢየሱስ ክርስቶስ እኮ የለበስነው ስጋ ተገዦች እንዳንሆን በጾም በጸሎት 40 ቀን ነው የሚለውና እኔ ነው ያሁን ወደ አንተ ነገደ መላእክቶቹ ጋርና እነዚህ ደግሞ አማጽዮኖቹ ጋር ስንሄድ የምናገኘው አማጽዩ ከርቶ የራሱን ኪንግደም ይዞ ገነትን ትቶ ወደ ገሃነም የገባው መሪዎችና አማጽዮች አሉ እና ስራቸው ይሄን አይነት ባህሪ ነው ማልማት ሳይሆን ማጥፋት ደም እንግዲህ ያው ስለ ያው ለግዳይ በደል ለሰይጣን ተሰጣለች እንግዲህ እስከ ተወሰነ ዘመንና የሰይጣን አሁን ቴዎሎጂካሊ ስትመለከተው ጦርነቱ ችግሩ ምናምን የሰይጣን ስራ ነው ይባላል ኮምፕሊትሊ ዲስትሮይ ለማድረግ ነው ያለህን ነገር ሪያሊቲ እንድታጠፋ ነው ስለዚህ የደም ግብር ነው የሚጠይቀው ፖለቲካችን ላይ እሱ ነው አጼ ኃይለ ሥላሴን እኮ ያሟቸው ነበር ተዚህ ለህንዶነ ለቆሪጥ ይገብራሉ ምናምን እየተባለ ሞር ላይክሊ ሰማቸውን ሲያጠፉ ነበር ግን አሁን እነዛ ሌፍቲስቶቹ በሙሉ ስታያቸው 17 አመት ሚሊተሪው ምንድን ነበር ሲያደርግ ነበር የገዛ ወንድሙን በከባድ መሳሪያ ሲቀጠቅጥ ነበር ቲንክ ኦፍ ኢት በአብዮት አደባባይ ሲያልፉ የነበሩት መሳሪያዎችን በሙሉ በመናብህ ያያቸውና የት ነበር ሄዱት ኮሪያ ነው የዘመቱት ሱዳን ውስጥ ነው የገቡት የት ነው የገቡት ስትለው ጥሩ እንትን ነው ሲጨፈጭፉ የነበሩት እንደኔና እንዳንተ ያሉትን ሰዎች ነው ግን በነዛም በኩል ደግሞ አሁን በሌሎቹ ወንድሞቻችን ኤርትራኖቹ ትግራዮቹም ኦሮሞዎቹንም ስታይ ደግሞ ያልክፍት እነሱም ጋር መጥቶባቸዋል ነፃነታቸውን ካገኙ ወደ አይደል ጦርነት የገቡት ከወንድማቸው ጋር ከኛም ከትግራይ ያ የደም ግብር ቀጥሏል ያ የደም ስለቀላ እኛ እንደ ዝም ብለን አንዳንድ ጊዜ ሾክ ያረጋል እኮ በአንድ ጦርነት ላይ አረ ነው ምን ያህል ወር እንደቆየ በ80,000 ህዝብ ወጣት አስፈጅታ as if nothing happened አሁን መሪ ሆነ አገር እያልክ ስትቀልድና ስትኖር ተጠያቂነት አለ መኖር በጣም የሚገርም እኮ ነገር ነው ሪሌቲቭዎቹን ስታለው አሁን 9/11ን እኔ ያችን ቀን አስተዋውሳታለሁ ስራ ቦታ ላይ ምን እንደምሰራ አስተዋውስ ነበር በደንብ ነው ማስተዋውሰው ግን ምሳ ሰዓት ላይ ምናምን ላይ ቴሌቪዥን እና ካንቲን አለን እና ያለንና ሲገባየው
አዎ አውሮፕላኑ ያ ሰተት ብሎ ያው ድንግጥ ነው ያልኩት ልክ ነው ኦክሎክ እንደ አፍተር አካባቢ 2:33 ደነገጥኩኝና what's going to happen ምናምን አልኩኝ ከዛ በኋላ happen ያደረገውን ነገር ስትሰማ ደግሞ ምንድነው እነዚህ ፔሪሽ አረጉ የሚባሉ ሰዎች ነው 5000 ምናምን ድረስ ነው የደረሱት መሰለኝ ከ2000 አሁን 2000 ምናምን ነው የሚሏቸው ግን 3000 ነበር የዛን ጊዜ ሰማሁት አይደል ነው ቁጥሩ ሊለወጥ ይችላል በዛ ሰዓት ነው ፔሪሽ አረጉ ታዋለ በጣም ያ አንጻ ምሽክ ብሎ ሲወርድ ምናምን ስታይ የጠፋውን ህዝብ ስታይ አሜሪካኖቹም ሪአክት ሲያረጉ ስታይ ያስደነግጣል the same thing ፐርል ሃርበር ላይም እንደዚህ ሲያረጉ አሜሪካን እዛ ጦርነት ውስጥ ገባ እንደዚህ አይነት ኦርኬስትሬትድ የሆነ ነገር ሲደረግ ያለ አሁን በቀደም ላይ ተደረገው እኮ እንደው 3000 ድረስ የደረሰ ንጹሃኖች ፔሪሽ አርገዋል ወንጀል አይደለም ሆሞሳይድ የሚሉት አለ ጄኖሳይድ የሚሉት አለ ወጥንት ሆሞሳይድ መርደር አልነበረም ግጭት አይደለም ጄኖሳይድ ነው ህፃናትን ነው የተገደሉት መሳሪያ የሌላቸው ሰዎች ናቸው የተገደሉት እና ያ የሚያሳየው የቁጣ ስርዓት መነሳት ነበርበት ይሄንን አጠፋለሁ እንደዚህ የተደረገው ልክ ነበርበት አሁን ገባ ትግራይ ውስጥ ያሉት ወንድሞቻችን እኛም ጋር ኮብ የተጨፈጨፉን ጦርነት ተደርጎ እንደዚህ ተደርገናል እንትኑ ኃይል እንደዚህ ጨፍጭፎናል ምናምን የሚባል አስተሳሰብ መጥቷል አይ ቶታሊ ባይ ዳት ልክ ናቸው ግን ልዩ የሚያደርገው ምንድነው ኦፊሻሊ ወለጋ የጦር ከተና ተብሎ ዲክሌር አልተደረገም ትግራይ ነው ግን ትግራይ ላይ ስለሆነ እንደዚህ አይነት ሰዎች መጨፍጨፍ አለባቸው የለባቸውም ንጹሃን እንደዚህ መደረግ የለባቸውም በሚናገሩት ቁጥር ሴቶች ሬፕ መደረግ የለባቸውም በፍጹም መሆን የሌለበት ነገር ነው ግን ሰላማዊ ነገር ሲያረጉ ደፋ ቀና ሲሉ እገሌ መጥቶ ይገላቸዋል ተብሎ ተወርቶ ምናምን በሚዲያ እንትን ብለዋቸው ኦኔክሽን የሚባል ይሄ ነው ስራው ተመድቦ እኮ ጆብ ዲስክሪፕሽን ሁሉ ተሰጥቶት በዚህ ጋር እንቀሳቀሳል ምናምን ከመጣ ደግሞ ምንድነው የሚያረጋችሁ ይገላቸዋል ተብሎ ሲገደሉ ምን አባታችን እናርግኛ ሰው የለንም ከዛ ደግሞ ይሄንን አይነት ኤክስኪዩዝ ሲያረጉ ሲያስታይ አንድ አብኖርማል ነው ልክ አይነት አካሄድ አይደለም በጣም ማፈር አለባቸው እዛ ስርዓት ላይ ያሉ ሰዎች በሙሉ በጣም ማፈር ያለባቸው ነገር ካለ ይሄ ነው ብዬ ነው ማምነው ይቅርታ እና አንተም ያነሳሳ ነገር ምናልባት ይሄ ይመስለኛል ነው in a sense I mean ይሄ ነው ስለ እንዲህ አይነት ነገር ለመጻፍ ይሄ ፍቅር ድርሰት አይደለም ወይንም ደግሞ የግል ዳህሪን አይደለም የምትጽፈው የህዝብ ሰቆቃ ነው የምታስተጋባው የህዝብ ሰቆቃ ነው የምታስገባ የህዝብ ባይህዝብ ደም ነው የምታስተጋባውና ይሄን የምትጽፍበት ሰዓት የራስን ነገር ዲቨሎፕ ብታረግ ይመቻል አሁን እኔ ይሄንን ጽፌ እኔ ለህዝብ ነው ዝም ብዬ ምረጨው ማጋም እንደደረሰ አላቅም እኔ እነሱ ራሳቸው ይፍረዱ ከዚህም ጽሁፍ ላይ ወይም አትራፊም ለመሆንም አልፈልግም መሸጥም አልፈልግም ምክንያቱም ህዝቡ በተለያየ መንገድ ብሶትህንና ሰቆቃህን ህዝቡ እንዲረዳው ነው ይሄ ህዝቡ ያውቀዋል እኮ ግን ሌትስ ሪሌትድ ምክንያቱም አንዳንድ ጊዜ በማይረሳ መልክ ታስቀምጠዋለህ ህዝቡን በሚኮረኩረው መልክ ታስቀምጠዋለህ አየህ አሁን ይሄ በኢትዮጵያ መንፈሳዊ ህዝብ ነው ስለ ሰይጣን ስራ ያቃል ስለ መላእክቶች ስራ ያቃል እምነት ያቃል እና ይሄን ነገር you have to tell them the ordinary people ለሰው በሚገባው ቋንቋ አንዳንድ ጊዜ ትንሽ በርግጥ ተጣሪ የሚሉ ነገሮች ሊኖሩ ይችላሉ ግን በሚገባው ቋንቋ ታስረዳዋለ ገዳዮችም ደግሞ ይሄንን ሊረዱ ያስፈልጋቸዋል እና ይሄንን እንደዚህ አይነት ነገር ስትጽፍና አንተ ስትል ህዝቡን ለማስተማር ለማንቃት የደረሰውን በደል በታሪክም ለመመዝገብ ግድ ይልሃል እና ቀላል ስራ አይደለም ይገርምሃል እንዲ ቁጭ ብለህ ስትጽፍ ሁለት ቀን ቁጭ ብለህ ደጋግመህ አንብበህ አንዳንድ ጊዜ ሪሰርች አድርገህ እስቲ ቆይ ምንድነው የሚባለው እሽሜል ነው ማን ነው ለምሳሌ አንዱ የሰይጣን ዋናው አለቃ ምናምን ቃሉን ፕሮናውንስ የተለያዩ ቃላቶች ፕሮናውንስ ይደረጋሉና እስቲ ቆይ በአማርኛ ለማድረግ
ሶስት አራት ፕሮናንሴሽን አዳምጠ መሆን አለበት ዝም ብለ በገስ ምትጽፈው አይደለም ያው ተቹም ውጭ ስላለ እሱንም ማስተካከለ ለማድረግ ህዝቡን ለማስተማር ጥረት ታረጋለ እና ቀላል አይደለም እነዚህ ዲሞኒክ ፎርስስ አሁን ምሳሌ እኛም ከምንገናኘው በስሮ ነገስቶታችን ምንገናኘው ሰለሞን ነው ሰለሞን 72 አጋንንቶችን አስገብሯል ማለት ለሱ ይሰሩለት ነበር ማለት ነው really okay I don't know that አዎ 72 አጋንንቶች አሉ እንትኖች ቴዎሎጂያን ምናምን የጻፏቸው አሉ ፊልሞች ሁሉ ተሰርተዋል 72 ቁጥሯን ያ 72 ነች እና ያው of course እስላምም ላይ ታገኛለህ እንደዚህ በጂኒዎች በአጋንንቶች ምናምኖች እንትን እንዳለ አይደል እንዴ አይነት እንቅስቃሴዎች እንደሚደረጉ ማለት ነው እና አንዳንዴ አብኖርማል የሆኑ ከሰው ልጅ ጋር የማይገናኙ ስራዎች ከነዚህ ግዴታ ወደዛ እንድታስብ ያረጋል ስለ እንዲህ አይነት ነገር ብዙኮ ስለ ያሁን የሰውየው ንግግር ለምሳሌ አሁን ስለ ማነጻጸር ፈልጌ አይደለም ብዙ ግፍና በደል ተፈጽሟል ባለም ላይ ግን ታንክስጊቪንግ ምናምን ራሱ አሁን እንትንም ሰላም እንዲወርድ ምናምን ገባ አንድ ስቴጅ ላይ ይሄ ሁሉ ኤክስትሪም ቫዮለንስ ማጥፋት ምናምን የሚባለው ነገር ካልካስከው ብዙ ነገሮች ይመጣሉ 10 እጥፍ ሆኖ ሊመጣብ ይችላል አንተ ላይ ይመጣል ህንዶቹ አላቸው ስለ ካርማ ይነግሩሃል ካርማ tenfold ሊሆን ይመጣ ሁሉ ጊዜ ሰላምን ማረጋ ኦርደሩ ናቹራል ኦርደሩ ከሰላም ጋር መሄድ አለበት ይላል ገባ ሲገባ አብይም ያን ይዞ ነው የመጣው አይተው እንደው ያን ካርድ ይዞ ነው የመጣው ሰዎች አሁን መቼስ ብዙዎቹም እሱ ደጋፊዎች የሚሉት ቁጣ ጀምሯል ቶኑ ተቀይሯል ይሉሃል of course ይዞ የመጣው ዶክትሪን ከዚህ ጋር አብሮ አይደለም አሁን ከሚያረጋው መልስ ጋር እኔ ደግሞ ከሱ ተጻራሪ ነኝ ባገርም ይገባኛል ግን ለምን መሰለ ሰው ልጅ ሰደለ አይለወጥም ይሄ ሰው ይውል ቅድም የለማ መገርሳ ነገር አንስተሃል ለማ መገርሳ ምን አለ የመጣው ነገር ያስፈራኛል የተነገረው ነገር ያስፈራኛል እንዲሆነ ነው ያልፈቅድም አለ ለምን ሁለቱ ተማክረዋል ተነጋግረዋል within the circle አየ የአብይ ችሎታ የአብይ ትልቁ ችሎታ አስመሳይነት ነው አየ አስመሳይነት እንትናም እኮ አባዱላም እኮ ኢንተርቪውና መጽሐፉም ላይ የተባለው ነገር እኮ ስታይ እኮ በድንጋይ መታው አሳሲኔሽን ልንደረግ ስንል በድንጋይ ምናምን ያለው ነገር ላይ እኮ ስታይ እኮ ከሚጠረጠሩት እነዚህ ኦሮሞ ኤክስትሪሚስቶች ከተባሉት ካሰለጠኗቸው ሰዎች ጋር አስረው አፍሰው የከተቷቸው አብይንና ለማን ነው የሚሉ እስረኛ ሆነው ታስቸው ከሱ የበለጠ ነው የሚሉት አንዳንዶቹ እውነት ሊሆን ይችላል ገባ እና እሱ ማን ስለሆነ ነው እንትን የሚለው ከኛ የሚለየው አይነት ነገር አብሮ መቀመጥ ነበረበት እንትን ላይ ያታቸው ወርዶ መቀመጥ ነበረበት ሲናገርም ደግሞ ለህዝብ ነው ለኢትዮጵያ ህዝብ ነው እንደራሴዎቹ እዛ ቁጭ ብለዋልና ለእንደራሴዎቹ ነው የሚናገረውና የሆነ ክብርና ዲግሪ መስጠንትናል ማለት ያስፈልግ ነበር መለስ ያንን አንደርማይን አያረግም ነበር ማለት ይችላል ሲናገር በፍጹም አንደርማይን አያረግም ነበር ይሄ ግን አንደርማይን የሚያረግ ይመስላል ከላይ እንትን ሲናገር ይሄም አጠገቡ ያለው መስለኔውም እንዴ ማለት ሲያስፈራራ ዶክተሮቹን እሱን እኮ ነው ያብይ እኮ ነገሩ ዲፋይን ሲያረገር መጀመሪያ ራሱን ዲፋይን ያረገበት መንገድ ንጉስ ነኝ የሚል አየ አንደኛ አብይ ኃይለ ሥላሴ ጫማ ውስጥ መግባት የፈለገ ሰው ነው ሳይኮሎጂካሊ እንደው ያረግለት ጥሩ ነው አይሆንም ሊሆን የሚችል ጉዳይ አይደለም እና ልክ የንክስናውን ባል ሁሉ እንደዛ ለማድረግ የሄደው ኃይለ ሥላሴ ሲነክሱ የነበረው የዛ ዘመን መልሶ ለመድገም የሞከረበት ሂደት ነውና ያስ ችግር አለበትና ስለ ረጅም ታሪክ አለው ይሳቸው ወደዛ በነዛ ነው ሁኔታ ማለት ሊሆን የሚችል አይደለምና እንግዲህ ይሄ ሰው
እንግዲህ ወደ ማጠቃለያው ስንሄድ የኢትዮጵያ ህዝብ በቃ ሊሉ የሚገባ ነው። ሌላ ምንም የምለው ነገር የለም። አይ ማብቃት አይቀርም። አሁን ሰሞኑን የተደረጉትንም ደግሞ መዘጋጀት እንትን እናደርጋለን። ነገ መንገሻንም የምትችል ከሆነ መንገሻንም ጋር ተገናኝተን አንድ ቦታ ጋር ብናወራ ወይም በዙም ብናረግ ደስ ይለኛል። ስለ ትላንትናና ከትላንት ወዲያ ስለሆኑት ግጭቶች አዳዲስ መረጃዎች እየመጡልኝ ነው። እስኪ we'll talk about that። ያ አሁን እዚህ ያጣየው ጉዳይ በዛ አካባቢ የተደረገው ነገር just like it's make you tired። እነዚህ ሰዎች የመከላከያ ልብስ ለብሰው የኢትዮጵያ ባንዲራ ይዘው ነው መጥቶ የወጋቸው ነው የሚባለው። አዎ አይ ዲስክሪፕሽን የሆኑት ነገሮች አንዳንዶቹ ገባ። ይሄ ችግሩ ምን መሰለ የማይጣሩ መረጃዎች አሉ እና በበዛ በኩል አግሪ በጣም አስቸጋሪ ነው። አዎ እና ደግሞ የትኛውን እንደምታምን አጣቀም እና ደግሞ አሁን ትንሽ ዝብርቅርቅ ያለበት ዋናው ምክንያት እንትኑ ነው። በአንድ በኩል የሚያሳዝነው ምንድነው ይሄ ሁሉ ለምሳሌ በኢትዮጵያ ውስጥ አሁን በተለይ በአማራ ክልል ብዙ ኢንፎርሜሽኖች መውጣት መቻል ነበረባቸው። ምክንያቱም ይሄን ያህል መንግስትም ይሄን ያህል የተዘረከረከ ነው በብዙ መንገዱና ምን እንደተፈጸመ ራሱ ለምሳሌ የልዩ ኃይል ምን እንደተፈጸመበት መናገር መቻል አለበት። ከሚዲያዎች ጋር እየተነጋገረ ሰዎች እየፈለገ ቴክስ ማድረግ አሁን ከዚህ ቀደም እናንተ ያለው ሲቲዝን ጆርናሊዝም ነው የምትለው በዛ አይነት ነገር በቪዲዮ ቀርጸ ፖስት ማድረግ ነው ለጓደኛ መላክ ነው። ይሄን ላከው ወደ አሜሪካ ወይንም ወደ አውሮፓ ላሉ ላከው ብትባል ኢንፎርሜሽን ታገኛለህ። ግን አሁንም ቢሆን ትክክለኛ ኢንፎርሜሽኑ እንዳና የተበደለው ህዝብ አሁን እዚህ ላይ መልእክቴን ማስተላለፈው ምንድነው የተበደለው ህዝብ ጋዜጠኛ መሆን አለበት። ጋዜጠኛ ለመሆን ግዴታ መናገር የለበትም። አዎ ግን ልክ ነህ እኮ ሰብስቦ ኢንፎርሜሽኑን መላክ ነው። ይሄው ልክ በቃ ሂዩማን ሪሶርስ ማኔጅመንት ነው ዋናው። ለይ ያለህን ሪሶርስ ማኔጅ ለማድረግ እንዴት ነው የምትንቀሳቀሰው? አዎ ይሄ ኔትወርክ ነው። በርግጥ አጠቃላይ እዚህ ያደረጃጀት ጉዳይ አለ። ግን ያደረጃጀት እስኪመጣ ድረስ ዜጎች ማድረግ የለባቸው ምንድነው በአካባቢያቸው የሚያገኙትን ናቸው መስጫ በሞባይል ፎን ቀርጾ መላክ ነው። እኔ ባለፈው ምናምን እኮ በትግራይ ጦርነቱ ሲጀመር አንድ ልጅ ማቀው ነበርና መጀመሪያ የጠየቅኩት አይቲ ልጅ ነው። ቀርጸሃሉ አልኩት። ምን እየተደረገ ነው? ምንም ላይ መስልህ ይችላል። ወታደር እንኳን መንገድ ላይ ሲሄድ ቀርጸኸው ብትልክ ኢንፎርሜሽን ነው። ማን እንደለበሰ ምን መሳሪያ እንደያዘ ያስገድልሃል። ግን ይኸውልህ ኖ አያስገድልህም። ያስገድልሃል። ግን ይኸውልህ ሰዎችን ምን አይነት ኢንፎርሜሽን ነው ልትዘግብ የምትችለው? ይኸውልህ መዘገብ የለበትም ሰውየው። ልትዘግብ የምትችለው እንደ ሲቲዝን ጆርናሊዝም እኮ ኖቲስ የምታደርጋቸው ነገሮች ናቸው። አሁን ለምሳሌ ሃይ ኢንፍሌሽን መጥቷል ኢትዮጵያ ውስጥ። ፐርሰንቴጁ ልታውቀው አትችልም። የመጣውን እንትን ከመንግስት ተናስተልኝ ብፁዕ አባታችን እንኳን ለታላቁ ብሪታንያ በሰላም መጡ። ይችን ጊዜ ካሉት ጊዜ ቆጥበን እኛን ለማነጋገርም ፈቃዶ ስለሆነ በእግዚአብሔር ስም እናመሰግኖታለን። ጉዳዩን ለመጀመር እዚህ ወደ ታላቁ ብሪታንያ በለንደን ለምን መጡ? ምንስ ያረከረሙ? ጉዳዩንስ ለዚህ እርሶን ለመምጣት እርሶ ግብዣ ማን በምን ጉዳይ እንደታዘዙ ቢያብራሩልን ብፁዕ አባታችን። አመሰግናለሁ። ከሁሉ በፊት በዚች ሰዓት እንድንገናኝ ወደ እኔ መጥተህ ለጄ ወዳጄ ቤተክርስቲያን ነክ የሆኑ ነገሮችን ለማነጋገር አንዳንድ ኢንፎርሜሽን ለመውሰድ ማወቅ ለማሳወቅ በዚህ ሰዓት በተሻረፍኩበት ቤት በለንደን ለመገናኘት በመብቃታችን
ያገናኝ አምላካችን ፈጣሪያችን እግዚአብሔር ስለሆነ ክብርና አናልስ ሲሆን አሁን ያልከው ጥያቄ እንግዲህ ኢትዮጵያ የመጣሁበትን ጉዳይ እኔና የላኩኝ ሰው ነው እንግዲህ የሚያውቁትና እኔ ግብዣው የመጣው ከዚህ ከሀገረ ስብከቱ ማለት ከደብረ ጽዮን ነው። ቀጠሮ ከነሱና ከነዚያ ጋር ወንድሞች ጋር በመንግስት ማለት በዳኝ ተይዟልና ጉዳዩ ቀጠሮ እየደረሰ ስለሆነ ትምህርት የሚሰጥ አባት ያስፈልገናልና ብፁዕነታቸው መንግስት ስለሚያውቁት እሳቸው ቢልኩልን የሚል ለቅዱስ ፓትርያርካችን ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ማትያስ ማመልከቻ ተልኮ ከዚህ በሰበካ ጉባኤ የተዘጋጀ በዛ ምክንያት ቅዱስነታቸው የልጆቻቸውን የደብረ ጽዮን ርዕሰ አድባራት ቤተክርስቲያን ሰበካ ኃላፊዎች እና አገልጋዮች የሰጡትን ያቀረቡትን ማመልከቻ ቅዱስነታቸው ከቋሚ ሲኖዶስ ጋር ተነጋግረው የተባሉት አባት እንዲህ መንገዱንም ስለሚያውቁት ደጋግመው ይሄዱ ስለሆነ ነገሩን ስለሚያውቁት ሄዱ በሚል መልክ ቅዱስነታቸው ተናግረው ሌሎችም ተስማሙ። እነሆ በተባለው ቀን ወደዚህ መጣሁ። በእኛ አቆጣጠር ግንቦት 24 ነው የተነሳሁት። 25 እዚህ ደርሻለሁ እና በዚህ ምክንያት መጣን። እንግዲህ ያው የተባለው ቀጠሮው የበደኛ የተቀጠሮ ተቃርቦ ስለነበረ ያንን እንመለከት ስናሰላስል ቆይተናል። እኔ ማስተማር ነው የመጣሁት፣ ለመሞገት አይደለም። ለማስተማር ምእመናኑን ትምህርት ለመስጠት ህብረታቸውን እንዲይዙ እርቅም ቢኖር ሊሆን ይችላል በሚል መልክ ነው። የሆነ ሆኖ በትርፍ ጊዜ ከእውቀቻችን ጋራ ተገናኝቻለሁ፣ አውቃለሁ። ያን ጊዜም ሲጀምሩ ከኛ ጋራ ስራ እኔም ሁለት ቀን ሂጄ ነበረ። አሁንም ማውቃቸው ሂጄ ከነሱ ጋራ እና ሌሎችም የቤተክርስቲያኒቱ ተወካዮች መጥተው ነበር። አውርተናል፣ ተነጋግረናል። ከእንግዲህ ያው የቀጠሮ ሰዓት ደርሷል። ወደ ከሚካኤል አካባቢ ነው የጀመረው። ሰኔ ሚካኤል ናት ነበረ፣ ዝግጅት ነበረ። ዋናው ቤቱ ትልቁን ጉዳይ ይዘው በገብርኤል ቀን ነው። ቀደም ብሎ የበሰለ ነገር ስለሆነ አንተም ያው ጋዜጠኛ ስለሆንክ በገብርኤል ቀን ሰኞ ማክሰኞ ነው ጉዳዩ ያለቀው የተጠናቀቀው ለማለት ይቻላል። የተጠናቀቀው ስል ማላው ጉዳዩ አለቀ ማለት ሳይሆን የነበረው ክርክር ሁለት አይነት ነበር። በሲኖዶስ በአዲስ አበባ ሲኖዶስ በሳያትል የሚባል ክሽን የሆነ ነገር አለ። ሳያትል የለም እና አልተናገርኩ እንጂ ሲኖዶስ በሳያትል የሚባል ነገር ሲኖዶስ ማለት ማንም ሰው የሚያወጣው ስም አይደለም እና እንደተፈለገ አይደለም እና ሳያትል shall break every chain. Almighty conquering lion shall break every chain. Mighty conquering and give I a
there were two blue placards of unveiling, and I was honored to unveil. It's about the Emperor Haile Selassie, my grandfather, acknowledging that he was here, and it is a very prestigious recognition, and people who worked very hard on it were Dr. Shaw, Steve Nightingale, Pauline, Ato Kifle, and others. There are others, Rastafarians, who played a big role for the Fairfield house. And what amazing was that the old generation also preserved in Super Western Maya to be able to remember him and put a placard in front of the most modern, at that time, modern swimming pool. And as the story goes, is as an emperor they wanted to give him the instead of waiting in the line, as an emperor they wanted to give him priority, but he refused to take that. He says, I'd like to accept your culture, and if it means waiting, I'll wait on my turn. And that is remembered till this day, and that is one of the things that they admired about him, that he was a simple person and appreciated what the British people were giving him, their love and appreciation. And after a long stay, they also helped him return back to his country, free his country from fascism and Italy. Yes. Imperial Highness Prince Michael. Mark is the Mayor of Western Supermarket. Actually, very welcome. Very grateful you turned up today in the weather. Thank you. We will try our best to keep you reasonably dry. But it's okay. It's okay. I suppose we're not made of sugar, are we? We'll be okay. But we put it back up to make sure it's okay. Those ceremonies where you have to pull the flag and it doesn't quite work, so we know it's there, we know it's working, so it's wonderful. And then it's off to Fairfield House. Yes. For the second batch. I shall join you up. Yeah, good. Well, I hope you're going to do magic. Yeah, absolutely. Yes, I do. Okay. So just this is my wife. Oh, right, okay. Yeah. That's okay. It's all right. No. It's been quite a long time. Ladies and gentlemen, would you like to gather round, please? No, I'm going to. Right. I'm going to take this down because it blocks the. There we are. Right. I can take it. Oh, thank you. Your Imperial Highness, your worship, ladies and gentlemen, those who've travelled from Bath, those who are from Weston, I start this by apologising. The weather. But sir, this is English weather, so I know you're used to it. We can do no more than apologise. It's a tremendous day in Weston. The Town Council and the Civic Society came together 2 or 3 years ago to propose ideas for commemorating people of note who lived in Weston, came to retire to Weston, or had an effect on Weston. And of course the most significant person to come here, though not live here, was His late Majesty the Emperor of Ethiopia, Haile Selassie. And there are many stories, I'm not sure quite how true they are, but there are many wonderful stories when he came here. For instance, the open air pool had been opened on the 1st of July 1937,
And Haile Selassie was then in exile in Bath and would come to Weston to enjoy the seaside, and came here into what was the open air pool. He had a reputation for simply joining the queue when he went in. Not going to the front because he was an emperor, but joining the queue and coming in with everybody else, saying that I am a guest in your country, I will therefore not take the privilege of going to the head of the queue. And I think people remember that. There was a rumour that he was going to buy a house in Weston. I've seen no evidence of that, but it's a nice rumour, and it's one, like all rumours, that we will perpetuate in Weston. The thought that the emperor was going to come and live with us in Weston-super-Mare. That didn't happen, obviously, but what we're doing today is welcoming his grandson, Prince Michael, to Weston to, I say, unveil this plaque, but to give his seal of approval for what we're doing. And welcome as well those people from Fairfield House in Bath, where the second plaque is going to be opened this afternoon, and people from the Rastafarian community who have decided to come here and be with us. This is certainly a memorable occasion. I don't know if the mayor wishes to say anything, but certainly Prince Michael. I won't take any time. I just like to welcome Prince Michael to Weston-super-Mare from the people of Weston-super-Mare, as you are very welcome, and it's another wonderful milestone in showing the people the history of Weston-super-Mare and what actually happened here, and to keep the young people aware of what's going on. And you are very welcome here, and we would like to see you here again if you were in the sunshine though, maybe, but we'll get John to arrange that. Thank you very much. Sir, would you care to say a few words? I'd like to say something. I'd like to thank the mayor for receiving me here to unveil the placard, and also thank the people who made it the blue placard. I mean, there are very few prominent people who get this privilege, and it's great to have a grandfather who's done a good job. And I really like to thank the people of Weston-super-Mare, and the people of Bath, and of course the Rastafarians played a big role, and I'm very grateful to them. And I'm very grateful for you who showed up for the unveiling of this placard, and under this weather, which is, well, we accept this weather, and I'd like to thank you. That's all I have to say. Thank you very much. Thank you very much. Take this off, I think. Guys, can we all step back a little bit? Because it's quite scary. We can sort of whatever, thanks to come nice and close. He's the professional photographer. Maybe towards me then. Big smile, this way, that's super. We're pretending it's glorious weather. We're enjoying the sunshine. Excellent, thank you. Don't give me more. What if I came here to this camera for this one? I see that. They've all got to smile again, so that was so. I think we've got one more here.
Yes, I'd like to mention my thanks goes to both Dr. Shaw and Pauline, who worked very hard, and the people in the Council of Western Maya. I'd like to give them my great thanks. But Steve Nightingale, he contributed a lot, and I did not know at the time that he had lost his beloved wife, and our hearts go out in appreciation and our condolences to him and his family. Yes. Oh yes, she played a big role. She helped her husband very much, and she helped also the trustees in renovating Fairfield. It is a great loss. She is a great loss, not only to her husband and children, but also loss for the trustees and for Fairfield. Good, nice to see you. Sort of friends are doing this. Yeah, we've Things have changed, but there we are. How's Fairfield? It's okay, thank you. I'm not involved that closely anymore. Yeah, exactly. I've done my time. But no, it's lovely that this is. Oh yeah. And we knew. Yes. So you're doing the one in Bath later, I think. Yeah. Really, really nice that this is happening. So fantastic. Thanks for coming. Not involved anymore. No, life changed. Still there. William as well. You'll meet all them this afternoon. So it's a bit of a new team, which is good because it needed some new people to take it to the next level now. Yeah, we took the corner last year, so it was good. But it was sort of like, I thought, well, I can't do any more now, so hand it over to some people who really can. And that's good. Yeah. Nice seeing you anyway. Yes, thank you. And you. Thank you for coming. Yes, I'd like to give thanks to the young Rastafarians and Ethiopians who have established a radio station every Saturday, and for the library and for the contribution they're doing to establish a beautiful library inside the Fairfield House. And I appreciate generally for the young Rastafarians, young British and Ethiopians for contributing to develop the library. Yes. I mean, I went on Saturday. I spent the night. Thanks to the council, they prepared. Gave us a lovely hotel for me and my friend, and we spent the night there, and we unveiled in the morning at Super Western Maya, and then we traveled back to Fairfield and unveiled another placard. So I mean, in a day, I don't think in Britain that there were two placards were unveiled by one person. So maybe I did bring the record. Yeah, maybe I did. Oh yeah, I'm very, it's well organized, and I'm very grateful that I was invited and honored to have been invited. I'm very grateful for that. Have you got a coffee? Do you want a drink? No, I'm good, thank you. You're okay. Keep me posted on the... Yes, on what comes of it. Yes, absolutely. Some of it I didn't know about it because it had gone through Sean.
because of both the contact details. Right. It's going to be big. So that's making his phone. Radio person. It's really chunky. With the radio that you did. Yes. Bath and the BBC Radio Bristol. Just telling our council. The lady was very nice. Very nice. Yes. I was a bit nervous over the phone not seeing her. And but she was very nice, very helpful. So do you know Alison Bond? And somehow within a minute I was getting along with her, like we knew each other. They're very good at making you feel relaxed. Yeah, mind you, you do have a television face, as does John Copland-Hawley. I'm afraid I do have a radio face. So I'm okay on the radio. I much prefer to be live on the radio than recorded on the TV at any time. The trouble is with radio, if it's over the phone, you're speaking into a phone, you're not actually talking to somebody. I find that slightly off-putting. Especially when it's an interview. You like to see how you're interacting with them. Yes. And on that same day, I also had an interview with BBC. Yes. BBC Bristol, a TV. Yes. And I was speaking to the lady. Yes. So I was very comfortable with her. Yes. Yes. And she also made me comfortable. And the questions she asked me were very nice questions. She wanted to know how I felt about it. Yes. Yes. It was a presentation and celebration of the Emperor's how many years of, and it was a unique celebration. And it was also Keith Bauer who had written a book. Yes. Yeah, and it was also revealing a picture at the hotel he first stayed. Yes. And he wanted me to present that. Yes. So the question was, how do you feel? Because your grandfather came over, was it 1957? 1954. 54, to receive the freedom of Yes. Yes. I mean, the reception at that time, well, I've gone through a devastation. Recovery. To be welcomed as a hero here in Belgium, even in London too. Yes. It's amazing. I mean, he was a British field marshal, wasn't he, as well? He became a field marshal. I mean, because he is an emperor, he becomes a field marshal anyway. Straight up. Yes. It's harder to become an emperor than a field marshal, I should think, though. It was automatic, actually. Yes. Never been a general. He was always a field marshal. Oh, straight in. Well, he's got to make the decisions, I suppose. Yes, he did. And of course, Colonel, I think was it Colonel or General Sanford, who stayed. I mean, he was there, sent by Churchill. Yes. And General Wingate was also leading the... Lord Wingate, yes, a very famous... Yes, and he was very, very much, he says, be careful of Sanford. Yeah. Because he's here on spying you, whether you're popular here or not. Right. And my grandfather, that's okay, I'll be right next to him. And they liked each other to the point he stayed there, and there's an English school under his name, Sanford. Right. Beautiful English school there. Still, I mean, it's now going over 50 years or something. Do you go back to Ethiopia? Now, yes. Once in a while. For a long time. Yeah. I mean, you were in prison. Yeah, but I came out. Youngster. The government was, 15 years of imprisonment doesn't give you much confidence in the country. But now it seems to be okay. Still a long way to go yet. But they are having an economic revival, aren't they, now? Economic revival. I mean, it's an excellent place to invest. But the problem is that they're going backwards. The instability of the economy. Now they're going... Well, they have the same problem in South Africa as well, don't they? No, South Africa has a difference. Yes. Ours is not. Oh, okay.
racial. It was political ideology. Yeah, ideology, and also tribalism is coming back. I mean, all intermarried. I don't know who can be who. And now, there was also another Prime Minister called Melissa. I don't know if you've heard of him. He died. Yes. And he came up with a bad ideology. Tribalism. That's a backward step. Yeah, very backward step. Everybody will be married, and so everybody is married. How can you do that? He says by language. Now, the new Prime Minister we have, he's a good man. He's trying to unite the country. Bringing back Ethiopia, Ethiopianism. Because Good. Wonderful. He's been everywhere except Britain's cautious. But do you have relatives now living back in Ethiopia? Oh yeah, we do. Yes. A brother there too. Well, the question of property is still on the agenda. We'd like, when that Mengistu took away, we thought we had ill-gotten and what we did. We asked but we have, taken away. I mean, the population then was something like 25 million. Now we're about 110 million. Yes. Yes. Right, and that is a big country, a very big country. You can fly over it and see nothing. And have they ever wanted to reinstate the monarchy? No, it's been a while. Yes. There was a group called Moambasa, the Line of Judah, party that wanted to revive the monarchy, but the young generation know it by. I think once countries have abandoned the monarchy, well, we tried it once. It's very difficult to re-establish, isn't it? Without a popular. You did chop a head off. I mean, I'm going to Portugal on Wednesday, and there the royal family still live, and they're part of the social order, but they have no jurisdiction. Did anyone have an almond milk cappuccino? And there's no call for it to be re-established, other than by extreme monarchists, which rather out of touch with reality. I mean, I think so long as the royal families are welcome back in their countries, that's the main thing, isn't it? Yeah, that it is. Now we're welcome. So it is your country, and you're not excluded anymore. And Prince Michael, are you the eldest son? No, I have a brother who lives in Las Vegas. Spending the family wealth. If there was. On dice. I wish we did have. He was accused of stashing away in billions, and so I was interrogated by the dirty soldiers. And they said, "You think if I had a billion, do you think I'd be giving you an interview?" Yeah, you'll be gone. A billion means I could still run the country. Don't be silly. There's no such thing. And at that time, America just said that they had 11 billion in gold. Reserved in gold. When America said, no, I'm not going to give you gold, it's going to be merit of your economy rather than paying money gold. So when that happened, they revealed that they had 11 billion in gold.
$11 billion worth of gold. In Ethiopian. And the director said that we had 22. So they had no idea what $1 billion was. One of my families asked me, one of the girls can I ask how many zeros $1 billion has? Depends whether it's American or British, doesn't it? Yes. And the guy couldn't write the number. He couldn't go any further than 100,000. Oh my God. Didn't get it. Yeah. Didn't get it. What time do we need to... So the unveiling is at 2. Yes. In Bath. So it's however long it takes us to get to Bath. So we want to be there half an hour before we unveil. Because obviously we don't know what's arriving in Bath. We need to be there to receive the minerals that you mine in Ethiopia. No, we will not. No. Used to though, didn't they? I don't know. It takes about an hour. But not much. Yes. Which way are you driving? Do you lift? That's I'm modern just gold. taking my sat nav because I have no idea where I'm going. And it will be modern gold. I've made a mental note of where it is. Good. Oh, Okay. yes. Right. That's good. Western Getaway Business Park. ከዚህ ጋር ቤት ለመግዛት አስቦ ነበረ። ከተማውን ወደዋት ነበረ ማለት ነው። ባህር አጠገብ በመሆኗ ግን ቀዳማቸው ባህር ቤቱን አይተው እኮ አየህ፣ ቀቱን አይተው ነው። ቤተሰብ ብዙ ስለነበረ ላግ ያደርጋል እንዴ? ትንሽ ወደ ኋላ ቀረ። መሳሪያ ነው እንዴ? መሳሪያ ነው እንዴ? መሳሪያ ተቀባብሎ የሚጠብቅ ሙዚየም ነው። ሄሊኮፕተር ሙዚየም ነው። ሚሳኤል አየን እኮ አላየን
ሚሳኤል ግን ሴከንድ ወርልድ ዋር መሰለኝ ብለህ ነው የተጠቀለ በዚህ ጋር ነው ማለት ነው ጠላት የሚመጣው ይሄ እኮ እንትን መሆኑ እኮ ነው እንትን መሆኑ ነው ባድመ መሆኑ ነው ይሄ ባድመ ነው ተጠምዶ አየነው እኮ አንተ ሀገራቸው ናፍቋቸው እኛ እንኳን ገባ እዚህ አሁን ውጭ ሀገር ሆነን ማታም ሆነ ቀንም ይሄንን ኢንተርኔቱን ኢንፎርሜሽኑን ስለ ሀገራችን የሚፈሳውን ሁሉ እናውቃለን እንደው ቋጥሮ አይረኩልንም እንጂ እዛ የምትፈሳውን እናውቃለን እሳቸው በወር አንዴ በሁለት ወር አንዴ ነው ያንን እኮ እንትኑን የሚያገኙት ሪልሙን እሱም መቼስ እዛ ነጮች ሆኖ Here, breaking news. In Abyssinia, the resistance level ያሉ እሳቸው ያው እንደው ቢቢሲ በሚያመጣላቸው ሌላ ነገር እኮ የለም እና በእንደዚህ አይነት መንገድ እናን ሲሄዱ በባቡር ሲሄዱ የሚናፍቃቸው ይመስለኛል ከዚህ ኃይለ ሥላሴ ያኔ ሀገራቸው ነው ለምን አይናፍቃቸው እኛ ስለ እኛ ሰዎቻችሁ ባይኖሩ ተከታዮቻችሁ ባይኖሩ ያብዱ ነበር ምን ማለት ነው ያብዱ ነበር ያላደጉበት ሀገር ምን መተህ አንተ እዚህ ለመጀመሪያ ጊዜ ውጭ ሀገር ስታይ ያሳብድሃል እና ብቸኝነቱን አይችሉትም ነበር ግን ቤተሰቦቻችሁ ስለነበሩ ሰውየውም ዲሲፕሊን ስለነበሩ በጣም ዲሲፕሊን ናቸው እና በቃ አሁን ያኔ ቪዲዮ አንተ እንኳን እዛ ላይ አልተናገርክም ያኔ ቪዲዮ ተሰርቶ ስለሳቸው ልጅ ወጣቱ ልጅ የሰራው ያልከው ለእልትን ሁሉ ሲጠይቅ ነበር ዮጋ ይሰራሉ ምግብ የሚበሉት ምግብ ተጠንቅቀው ነው የሚበሉት ትንሽ ነገር ነው የሚበሉት ግን ጠዋት ዮጋ ይበላሉ ምናምን ዮጋ በደንብ አድርገው ይሰሩ ነበር እና ብለው ተናግሯል ቤተሰቦች I think ለእልት ናቸው እና በጣም ኤክሰርሳይዝ ሁሉ ያደርጉ ነበር አሉ ኤክሰርሳይዝ አሁን ዮጋ ያደርጉ Greetings. Greetings. There's no parking down there. No, I'm the guest. Are you the prince? Yes. All right. I think there's a parking space for you. Let me. Yes. Look. Thank you, sir.
Shall break every chain.
every chance. And give I a again and again. Oh yes, he give I a again and again. The Lion of Judah shall break every chain. The Lion of Judah shall break every chain. The Lion of Judah shall break every chain. And give I a Alright, just keep it going slowly for now, my lad. Slowly but sweetly. Good afternoon, everybody. Thank you very much. Rastafari Jah! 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 I'm going to invite Rasbandali Selassie to formally bless the space, and then we'll carry on with the proceedings after that. So Rasbandali Selassie. Eli, let me say greetings to the people. Greetings to the people. Greetings to the people. Yes. Enough things I can say. One of the first things I will say, differently from the blessing of the Most High God, the Rastafari King Selassie at first, is give thanks for the continents, give thanks for the people to be here today. It's not a word sound that I and I, Rastafari, get the privilege to use very often. We don't get that privilege very often. So we get the privilege a day like today to say thank you, not only to the people that is here, or the people that is in Bath, but also especially the people that in Western Supermare, who this morning put up a plaque for His Majesty Haile Selassie in remembrance of his time in the UK. We have to say give thanks and give them a round of applause, please. So we are giving thanks to the Father, Son and Holy One of creation. We heal Haile Selassie, for those who don't know, just like us people who would heal Christ. You know? Yeah, the Son of God come to heal man and look after man and protect man. And so we hear the King of Kings and Lord of Lords. And the biblically and prophetically and historically, we know that the King of Kings is Haile Selassie of Ethiopia, who done out this house to the people of Bath, especially the elders. Give thanks and praise for that. A round of applause for that. As Brother Sean said, they're going to bless up the place, bring the people in the harmony, so we can see the harmony there already, because we can see how close we are together. I want to say give thanks to my brethren from London to travel all the way, and all the way over, you know, from over the bridge also, Newport, Cardiff, you know,
And all these people travel from all over. But the Rastafarian drummers give thanks, because it wasn't really on the agenda, you know. And there's a sudden vibration from the Almighty Haile Selassie to say the drummers be here today, because the Prince are here with the grandson of His Imperial Majesty, and he love the drum, and I know all the family love the drum, so we must bring the drum for the Crown Prince. Give a round of applause for the Prince of His Majesty grandson. Yeah. And just in case I don't get no more time to talk, I want to give thanks and praise also for the strength of Sister Pauline, untouchable, who know her from way back forward, know what we are seeing today is not what we used to see 1,000 years ago. I'm talking about 20 years ago, 40 years ago. Sister P looked like Sister P then, Sister Pauline. But now if you look at her, no disrespect to the Empress of Ethiopia, but you can see the living Empress Menin in her countenance and the roundness of her face. And if you go and research that lady, that honorable Empress of Emperor Haile Selassie, who we call the Emperor, his wife, you will see what I'm talking about right here in the city of Bath. We give thanks for what is happening here. So we're asking the Almighty God, the Rastafari, still, you know, to bless and keep her and I. Bless everyone, the farmers, the travelers, everyone, you know, can we eat up some food already, we know some more left to eat. So we have to give thanks and praise to all who provide all this lovely food, and especially the farmers, you know, because we said not much time we get thanks to say thank you, and the farmers right to people to appreciate what they have done for the world. As our God and King always say, you know, the King cannot live without the farmers. So a big round of applause for all the farmers, please. I want a big round of applause for the farmers. Please, they feed the king and the queen. They feed the king and the queen. The king don't feed the farmers. Farmers feed the king. The king of His Majesty teach me that. And we have to say respect unto the farmers and respect to all good people who help with the good work of Fairfield House. Give thanks. Thanks. It's amazing seeing you all here today. If you don't know, my name's Sean Sobers, Sean Naphtali Sobers. I'm a trustee of Fairfield House. Been involved here for a long time. I actually got quite emotional earlier because just seeing everyone here and the drumming, and you know, it's just beautiful, beyond our wildest dreams really to get to this moment of appreciation. Just some formal welcomes. Ras Bandeli Selassie, High Priest of Southwest, give thanks. Your Excellency Prince Michael McConnell, welcome, give thanks. Always a pleasure to have you here. Your Right Worshipful Mayor of Bath and Mayoress, give thanks for you being here. It's an honour and a privilege. The Ethiopian community, it is Ethiopian New Year, 12th of September, and actually they decided to come today to Fairfield House to honour and bless the space and honour the new year for this occasion. So give thanks to you that you've travelled far and wide to be here, and it really is an honour and a blessing to have you here. I'm going to say some formal thank yous because nothing, you know, days like today don't happen out of a vacuum. Lots of people involved, and it's always the danger that you're going to miss people off this communication. But Matt Somerville, who worked with the architect, it is important with Fairfield House that we work with people, work with local people. Matt Somerville was important in terms of the planning application. To get a blue plaque on this building is not an easy thing. This is the first blue plaque in Bath. Bath have a bronze plaque scheme, and there's no other blue plaques in Bath. So we actually had to put a very strong application in to get a blue plaque. That's what we're seeing. Des, give thanks. You know I'm thanking you for everything that you do. All Fairfield volunteers, you know, Rainbow, Marion, Ayana, they do the garden, Chrisley, you know, all the Fairfield, there's so many volunteers here that keep the space running. Amazing. I want to say thank you, particularly some of these faces are going to be like, why are you thanking me? Daniel I see in front of me, Celia, Pauline every time. I'm going to come back to Pauline later. Even where to put the position of the plaque was really important, so thank you for that conversation. Becky Walsh, Malcolm Nicholson, Western Town Clerk, Western Parish, Councillor John Crockford Hawley. These are
people and dignitaries from Weston-super-Mare. This morning we put a blue plaque up to Weston-super-Mare, and that is a beautiful occasion. It was raining but the sun was shining at the same time. His Majesty spent a lot of time in Weston-super-Mare. As you know, he spent a lot of time in lots of places, and wherever he went he was welcomed with open arms and affection. And what we know now is the Tropicana in West-super-Mare. His Majesty used to go there, it's an open-air swimming pool, he used to go there and and relax and meditate, etc. And the story goes that he was asked as an emperor to go straight in, and he could jump the queue, and he said, no, I'm a guest in your country, and I'm going to follow the protocols and rules of your country. I'm going to line like everybody else in the queue. So Weston-super-Mare blessed up His Majesty, and the Ethiopian campaign, the Ethiopian legacy worldwide. It's a narrative that is has its rightful place in the Southwest. In Bath, we know Bath is a place of the Romans and the Georgians and, Jane Austen, but Haile Selassie and His Majesty has a rightful narrative in this city, and it's important that is strongly put forward, and I give thanks to Weston-super-Mare for also putting that next. Well, I'll mention that straight away. We're setting up a library in Fairfield House as a place of study and research for scholars. We've got some PhD scholars here today that are doing Rastafari-based research, and it's important that people can come here, learn about this history, and there's so many untold stories in this place. And we're working with Ezra, elder from the Rastafari community. Let me correct that. Ezra, elder from the Ethiopian community, to work with the books, work with the library, and interpret what we have here. And it's really important that we have the support from the Ethiopian community from the ground up. So thank you for that work, Mr. Ezra. Friends of Fairfield House, the KIC directors, Pauline, Sonia. In terms of this plaque and why today, people have been asking why today and how did this happen. And it's it's a set of coincidences, but I'd also say there's divine inspiration in all things. There's a gentleman called Asher, where's Asher, from Ujima Radio here taking photographs. 3 years ago, this gentleman told me that he lives in Weston, and told me that Weston-super-Mare had a long list of people that wanted to recognise with a blue plaque. So I clocked that information. That was 3 years ago. Last year, very arbitrarily, I met Malcolm, who's the town clerk, last August, and I just had a conversation with him in a random way. Then he mentioned, okay, this is who he is, and we're putting up a blue plaque to Haile Selassie. And I said, we're looking to do exactly the same thing, so let's do it in a united way rather than in a divided way, and that's why you're here today, and that's why we're in Weston this morning. So rather than do it in a, they're doing their thing, they're doing our thing, strengthen unity together. So thank you very much, and nothing's accidental. We met on purpose. Thank you, Asher, for that as well. In terms of some logistics, University West of England helped support the plaque, and also the Arts and Humanities Research Council. And also I want to give thanks to the Baines Council, Dave Dixon and colleagues for your ongoing support as well, and they're 3 organisations that are named on the plaque. Thank you Peter Green, PA Systems set up, graduate for a long time. Bath Spa University, want to thank you for your ongoing support. Stephen and Gita Dawson, Lady Teresa Lloyd, there's lots of people to thank. But now on to the main occasion. I want to bring forward Your Excellency Prince Michael McConnell to say some few words and to do the honourable unveiling. So thank you very much, Prince Michael. Raspe, Mayor of Bath, Sean, Pauline, and everybody who contributed in bringing this placard to Fairfield. I'd like to give thanks. For me, to be able to unveil 2 placards in a day, I might have broken the record. I'd like to thank everybody for coming and seeing this. May God bless you all. Thank you.
how we're going to do that. Yeah. So we come to the plan. I'm not sure how we're going to... Yeah. I want to hold the flag. Sean, let's pull it off. I'll let you do the next one. Yeah? Yeah, let's take it together. Let's pull it across. Yeah. Alright. Yes, right. Stand here to get some photographs. And the first one I'm going to do is called it's Happiness. The same one. And do you have lunch? Well, I don't have to search no more. Found what I've been looking for. Turned the lock and I've opened up the door. And this is what I see, all that I am here to be. To my happiness, I have found the key. In circles I've been around and around, going crazy out my mind, seeking outwardly to find. But my God's been showing me all of the signs, leads me to my happiness inside. I've always had it, just didn't know it. Got so bombarded with all the baggage, so many voices, all of these choices, had to clear the noises. So I took the time to clear my mind. Took the time to clear my mind. They say that what you're looking for is always right at your door. Can't see it 'cause we always think it's something more than the journey that we take. Can lead to so much heartache, but joy when we realize happiness lies inside. So we don't have to search no more. Found what we've been looking for. Turn that lock and we open up the door. And this is what we see, all that we are here to be. To our happiness we have found the key. We always had it, just didn't know it. Got so bombarded with all the baggage, so many voices, all of these choices, have to clear the noises. So I took the time, I've always had it, just didn't know it. Got so bombarded with all the baggage, so many voices, all of these choices, had to clear the noises. So I took the time to clear my mind. Yeah, took the time to clear my mind. Let me tell you what I did. I hold a meditation, raise my vibration, come to the realization happiness resides inside. Yeah, I hold a meditation, raise my vibration, come to the realization happiness
resides inside. Happiness resides inside. So I hold my meditation and I raise my vibration. Happiness, happiness, happiness resides inside. Yeah, full of meditation, raise the vibration, come to the realization. Happiness resides inside. Happiness resides inside. Happiness resides inside. All our meditation. Okay, I'm gonna, thank you. I'm gonna do another one which I just recently wrote, and this one is entitled Know Thyself. You're kissing me forever. All right, we took off my jacket, yeah? Because he didn't give me no warning, we just... All right, that me like the king. All right, so blessings up to the mayor, blessings up to my prince gone. We are those who say Jehovah, Jah, Rastafari, Emperor Selassie, I also to Christus, I in spirit and in truth. We are those who give, hold up there, follow me. We are those who give thanks. Drummers, give me some drum, because we are those who say Jehovah, Jah, Rastafari, Emperor Selassie, I also to Christus, I in spirit and in truth. We are those who thanks for all things. We are those who give thanks for the cerebral, we give thanks for the brain, we give thanks for the eyes, we the nose, we give thanks for the mouth, so we can publish Jehovah, Jah, Rastafari, Emperor Selassie, I also to Christus, I in spirit and in truth. We are those who give thanks for the phalanges, we give thanks for the movement of the same, we give thanks for the palm of the hand, we give thanks for the back of the hand, we give thanks for the wrist. We give thanks even for the forearm, we give thanks for the elbow and the movement of the same. We are those who give thanks even for the bicep, we give thanks for the shoulder and the blade and the movement of the same. We are those who give thanks for all things. We are those who give thanks for the rib, for the cage, for the bladder. We are those who give thanks for the fallopian tube, for the birth canal. We are those who give thanks for the vagina, for the penis, for the hip, for the bone, for the waist, and for the pelvis, and for the movement of the same. We are those who give thanks for all things. We are those who give thanks even for the spine. We give thanks even for the quad. We give thanks for the hamstring. We give thanks for the knee, for the calf, for the cartilage. We give thanks for all things. We do give thanks for the tibia, for the fibula. We give thanks for the heel. We give thanks even for the ankle and the movement of the same. We are those who give thanks for all things. We do give thanks for the phalanges, the big toe for the balance and the small toe for the same, and the toes in between do such wonderful and great things. We give thanks for all things. We give thanks for Mother Earth, even the grass. We stand upon, so we give thanks even to the herb of the field, and we don't eat them. We give thanks even to the fruit of the field, and we eat them. And we give thanks